tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le public library. Peter Drive Doctors Clinics. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardash Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu o lenei ua tatou mafuta foi i lenei aso fou, talatau logologo mai Samoa. Ua sauni le Taitai o le tatou Malo le Afioga i le Palemia e tulai i le Faamasinoga Maualuga e tali atu i le tagi o le faia lea o se tuuaiga taufaaleaga e ala i se sue po o se lawsuit e silia i le miliona tala. O lea mataupu tau faamasinoga ua faaulu e le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga Fiame Naomi Mataafa sa avea ma Palemia, lea ua tuuaia ai le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ua avea nei ma Palemia ma Taitai o le Malo. I le faatalanoaga a le Palemia ma le polokalame o le Lupe Faalele o se leitio faasalalau i Amerika i le Aso Toonai na tea nei, na fesiligia ai sona finagalo e tusa o le tagi a le sa avea ma Palemia o le uluai taitai lea o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga Fiame Naomi Mataafa. E i ai foi le tulaga upu lava ia ma taualumaga o road show ma mea uma, ia lea na laa ai upu i tulaga ia. Malie. Ae o le a lava le mea ua finagalo i ai le Afioga i le Sao Faapito e fai, o lona lena finagalo, o lea foi ua ou tapena au i ai. Afai lava la o le sailiga o le amiotonu ma le tautinoga o le mea e tatau ona faasao ai ni mataupu, o lea ua ou tapena i ai. Lona lava finagalo ma mea uma ma le tapenaga o la ua iu i ai, ia, ou te le iloa i tua atu po o ai la i tua atu o nei mea. Ia, a o lea foi ou te nofo ma le mamafa o upu na lafo mai. Ae leai sau tala e tasi o faia. Ia, ona o se mataupu tuga tele le mataupu lea e uiga i le maliu o le tusitala lea. Ia ua manatu ai, ave ia le faamasinoga e manino ai le mata o le vai. Ia, po o le a foi le tuga o lau tala na fai. Mafua ai laasia le tulaga lea. Ui o lea, ia o le tatou onosai pea ma o tatou faapalepale. O le tali malu lava lea e fai. Ma ua ou tapena foi i le tulaga e o fea e oo i ai le mataupu. Ia, ua ou sauni. O le a lava foi le tulaga e i ai, a faapea o nisi tulaga o lo o i ai nisi o lo o tutu mai tua, ia e faapena le tala ma le faamoemoe. Ia, sau le taimi. Let the court take its course. Mai ua taimi muamua foi lenei ua fetai ai au ma mea faapea, o lo o taumafai pea le tiapolo e le Peti taumafai atu. O lea ua oo i le tulaga tofi Palemia, ia a lea lava e sau lava. Ua faapea la puta nei mea i taimi o lea ou te tauavea le Vaega Faaupufai ma tofiga faipule Minisita, ia a lea ua ou sau fai Palemia, a lea lava e sau lava. Ua lea, ia ua tapena. Malo. Mea uma, pe loulou ia pe lafu lemu, ia pe gafatia foi taualumaga o le savaliga, ia ua tapena. Fea lava le mea o i ai, ua lava tapena. Ua maea tuuina atu le tagi e le Afioga Fiame Naomi Mataafa i le Faamasinoga, ma e le i faamautuina se aso e fofogaina ai mo le valaauga muamua. O le mataupu tau faamasinoga po o le tagi a le sa avea ma Palemia o le atunuu, e mafua i se saunoaga a le Susuga Laauli a le Malietoa, Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, i se tasi o faalauiloa o anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lana road show i Savaii, a o lumanai le faiga palota tele na ia faailoa ai se tuuaiga i le aafia lea o le Afioga Fiame Naomi Mataafa i le solitulafono na fasiotia ai le tamaitai polofesa o Caroline Sinavaiana Gabbard. Ua tatala ai nei le faitotoa e tasi i luga o fesootaiga tau initaneti ma auala o fesootaiga faatekonolosi ua tuufaatasia uma ai auaunaga eseese o le tatou Malo. O le sini taula'i o lea faamoemoe, ia faafaigofie ona maua vave ai faiga faavae ma tulafono o lo o limataitaiina ai auaunaga faatino uma a le Malo. O le tasi o sini autū e pei ona faailoa i le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga a Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, lea na tatala ai le fesootaiga, ia tasi le auaunaga faatekonolosi e maua uma ai e tagata faigaluega a le Malo faamatalaga. Ua faailoa ai foi e le Sui Palemia i le faalauiloaina ma le tatalaina o lea auala o fesootaiga o le Matagaluega o Tupe a le Malo, Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi ma le Ofisa o le Palemia, o le a taitai i lea fuafuaga i se faiga e galulue faatasi ai ma isi auaunaga a le Malo ina ia mafai ona fesootai i lea auala e faafaigofie ai mea uma o lenei vaitau. Ua faaigoaina ai lea auala mo fesootaiga o le One Government Portal po o le aotasi faamatalaga ma auaunaga uma a le Malo. Ua faailoa ai nei e le Pulega o le Atinae o Tagata Tafafao Maimoa Mai i Samoa le tapena ai o se aumalaga o sui o pisinisi tau faletalimalo i le atunuu, faapea ni sui mai le auaunaga tumaoti i latou o lo o faatinoina le galuega o le faatafafao o turisi e malaga mai i Samoa, po o tour operators, e malaga e faalauiloa lo tatou atunuu i se faaaliga o lea atinae e faia lea i Ausetalia i le masina nei o Novema. O lea faalauiloa ua taua o le Road Show e amata i le aso 11 o Novema, le aso Lua lea a Sau, ae maea i le aso Lulu le aso 13 o le masina nei lava. Ua faamoemoe afe ai aai tele o Brisbane, Melepone ma Sydney, ma ua fuafua foi e auai le 150 o pisinisi i Ausetalia o lo o latou faalauiloa le atinae o tagata tafafao. Ma o ia foi auaunaga tau pisinisi e faia faalauiloa o Samoa i totonu o lea atunuu, ma o Ausetalia o lo o pito toatele turisi e malaga tafafao mai ai i Samoa i tausaga taitasi. Ua faaalia e le Pule o Maketi ma Faalauiloa o Samoa i atunuu i fafo i se tusitusiga faalauaitele mai le Pulega o Tagata Tafafao a le atunuu, o Losa Maiai Wallwork, o le malaga atu i Ausetalia mo lea faalauiloa o se avanoa taua lea o le tatou atunuu e faailoa ai auaunaga uma o lo o maua i Samoa e faatosina mai ai tagata tafafao. O faamaumauga o tagata tafafao na afea Samoa i le va o Ianuari ma Iulai o le tausaga nei e 98,192, ma o le 25% o turisi mai Ausetalia. O Niu Sila e pito maualuga e 47%. E tolu kamupani vaalele o lo o malaga mai ai turisi mai lea atunuu, o le Virgin Australia, Qantas ma le Fiji Airways. O le kamupani vaalele a Niu Sila, o le tasi lea auala o felauaiga o lo o malaga mai ai i Samoa tagata tafafao. E ui o le masina 11 lenei o le tausaga, ua amata ai le tau o afā seia oo atu ia Aperila o le tausaga fou, e pei ona faailoa lautele ai e le vaega o lo o galulue i le auaunaga o le vaai tau. Peitai e i ai nisi o polokalame ua faailoa i le kalena o mea tutupu i lenei masina, e sosoo ma le masina faaiu o le tausaga. O le tauvaga siva ailao afi o lo o tapena i tausaga uma e le kalapu o le siva afi, ma o le tausaga lenei ua atoa i ai le 23 o tausaga o faia pea lea tauvaga. O le aso 20 o Novema ua faamoemoe e faia ai, ma o le a tauvā ai alii ma tamaitai e saili le siamupini o lenei tausaga 2025. O le masina foi lenei e pei ona silafia o le asiga mulimuli o le Palolo e pau tonu i le aso 12 ma le 13 o Novema. Ae o se tasi o vaega taua mo le masina lava lenei, o le tau lea o suauu ma penisini i Samoa e pei ona faailoa mai ai e le Matagaluega o Tupe a le Malo le siitia uma o tau o ia oloa. O le penisini ua $2.97 sene i le lita, ae sa $2.96 sene i le lita ia Oketopa. O le suauu kiso sa $3.08 sene i le lita, ua sii nei i le $3.11 sene i le lita. I le ma le kalasini sa $2.67 sene i le lita, ua sii nei i le $2.69 sene i le lita. Tala ia o lenei aso, soifua. Lau faafofoga le mamalu o le atunuu i le toe auina atu mulimuli o tatou tala e pei ona faafofoga i le aso. Tautua mai Autagavaia TP Autagavaia. Agalelei mai le Matai o le lagi momoli lo outou soifua le matou ola i le aso a taeao. Toe faafofoga se faafofoga o tala mai si o tatou atunuu o Samoa. Se vaaiga tala le tau o lo o tumau le mevela faamauina i Aukilani, 22 le mevela faamauina i le aso. Lona malu le afiafi e 11, savili agi mai Saute Sisifo, a ua ao foi nisi vaega o Aukilani. Vaaiga mo taeao uiga foi nā tau e mai, matagofie le sulu lae, a ua ao foi 21 le vela faamauina mo le ogatotonu o le vaiaso, o lona malu le po e 12. Vave atu le Aso Tofi pauti i muga a ua oa 22 foi le vela faamauina le Aso Tofi ma lona malu le po e 15. Vave atu foi le Aso Faraile o uiga foi na o le tau e alele mai pauti i muga a ua oa foi. Ea, ma le vela faamauina le Aso Faraile ua vevela tatou 23 le maualuga o lo o i ai ma lona malu le afiafi e 2 leai e 12. Mai kana tai fale mo i latou tapena ua se i'a mai moana mane tau le aso, vave atu a taeao le selula Sofia Faraile e oo le aso tona'i faaletonu le tau. Vae vae. Na ua ka'u mai le tali e taumafai. Vaai le fale i'a nga latalata atu. A maua le ku'u po o le kifikifi ia, better than nothing a. A o le alu i kai goko le paopao le toe foi mai. Ia, o i ina lea e lilifa agai i ai le taumafai atu ma le tuualalo a le Radio Samoa. Ia, ae tapena mea ua e silafia. Ave i luga o lou salo, faaola le telefoni feaveai, o a ni pefea tupu mai, na e te tapena i ai. Fautuaga lea ua ola Safety New Zealand, Maritime New Zealand, Matagaluega a le ICC. O le taisua i Aukilani, le vaavaai atu 22 minute le 7 le taeao nei la na sua le tai i Aukilani. Toe sua lea o le tai i le 2 minute tea le 7 i le afiafi o le aso, 12 minute tea le 10 le taeao nei la na sua le tai o Neaga. Ona toe sua lea o le tai i le afa o le 10 le po nei. O le taisua i Manukau Heads, 15 minute le 10. Taeao nei la na sua le tai i Manukau. Toe sua lea o le tai i le 2 minute le 10 le po nei ma le taisua i Moroai 29 minute le 10 le taeao nei la na sua le tai i Moroai. Ia, ona toe sua lea o le tai i le 10 minute le 10 le po nei. Faatalofa si o tatou atunuu i Samoa, la ua 14 ma le afa minute ua tea le 7 i Samoa, faapena foi i Aotearoa nei. Faatalofa atu le tautua le Radio Samoa, o matou tagata ai taumalele atu i atunuu mamao. Ia talitonu laina tutusa i tatou i le alofa o le Alii. Manatua Samoa e lau tatalo. Alo manaia le tausi o tatou atunuu, malu le afiafi o lo o auao foi nisi vaega o le atunuu. Vave atu le vela faamaoni mai Samoa, 29 le maualuga ma lona malu le afiafi e 25. O a lava ni lapataiga mo tatou afa tetele. Ia, e faapena lava. Ioe. O le vaavaai a le tagata soifua, e taumatemate i isi taimi. A o le tatou talitonu ma le faatuatua o le faamaoni o le alofa o le Alii, o i ina e maua ai le mafanafana. Aua le taua mai loa e 14, 4 la le agai mai. Ia na te i lava lea ua tope vale ma tapena mea. Ia lelei foi le tapenapena, tapenapena. Ia e leai se mea e toe vale ai tatou, na o le tumau lava le tatalo tuu atu i le Alii, o ia lava e taitai lo tatou faigamalaga i lenei tausaga ma lona faaiuga, maua atu le 2026, ia o agalelei pea le Alii i lo outou soifua ma lo tatou ola. O se faiga i Apanua Patoa o lo o manaia le sulu la e oo mai Albany, se faiga foi lena i Waikato, Rotorua, Mataupu, Taranaki, Manawatu. Same boat lava lea i kākou, matagofie le sulu la. Lea faatoa toa lagona e kākou ua i ai se sama. Malulu ia o le vaiaso na tea nei. A o le manaia o le tamoe i luga o le motovai. Ioe, se faiga foi lena. Bay of Plenty, King Country, Gisborne, Laumua i Wellington, fai mai Amelia, taitou manaia le makasamaliga i luga o le mauga i Wao i Niumata. Ia, alofa atu mo outou. Wairarapa Palms, the North Napier ma isi taulaga ma nisi vaega o nuu tu tuaoi seia paia lava le pito i lalo i South Island. Kalaisete mo le nuu tu tuaoi ma le Crusader. Ia, ka pengapenga puipui langa kalika i le tausaga fou. O se tavega na tala le tau, tala le tai, vaega si o tatou atunuu i Samoa e manatua lau tala ma nisi vaega o nuu tu tuaoi. Ina ua tulai mai le tatou taimi lea ua 16 ma le afa minute ua tea i le itula e 7 i le tautua faaauau a le Radio Samoa 15 93 Amo. Se mai lau faafofoga le tatou polokalame o le alagaupu. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. o le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. E lelei le tafetino i vai. O le upu lenei o le tafetino i vai, o le ifo lea i tino moni o se aiga. O nisi taimi, e faigata ona talanoa mataupu i le aiga, ona o le taumafai e puipui faamatalaga mai le faalauaitele. E taua le tafetino i vai aua e lelei le malamalama muamua o i latou e tino e tasi ae le i fesilafai i le aiga lautele. E le faigofie le liliuina o le tofa i le aso. O le mea lea e lelei ona tafetino i vai ina ia maua se tatou tasi. Manatua foi, o le tele o aiga, e i ai suli moni, suli e filifilia, e i ai suli o le taupulega, ia e i ai foi ma suli e taua o suli na omai ona o se faauoga, taimi o le leai o ni tagata o aiga. E lelei ona tafetino i vai muamua ma fale mataupu i suli moni lava, a o le i oo atu i le lautele o le aiga. Ia manuia lau faasausauga. Bye. ia faamalosi se fofoga malie o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa mai Wiri. Tatou vivii ai pea ma faamanu ma patipatia le matagofie o lona alofa, ia aemaise foi le sulu o le la o lona matagofie lea. Talitonu pea lava sa fetaloloai ai le mamalu o le atunuu i lenei aso. Tapuaiga i tuasinasina le atoa o le atunuu, le aufaigaluega totofi, e oo lava nai alo ma fanau i atunuu e mamao, manatu foi e o lo o laigasusa pea i tatou faamanuiaga aemaise o lona alofa le faatuaoia le tou soifua ma lo tatou ola. Tatou maua mai lenei afiafi filemu i lona matagofie. Talitonu o lo o manuia le mamalu o le tatou atunuu aemaise o feau ma galuega sa fitaituga ai le mamalu o le tatou atunuu, aemaise o le tapuaiga a le atunuu, nai alo ma fanau i aoga. Aualiitia mea uma i le matagofie o lo tatou Atua. Maualuga pea lona viiga e tumau e faavavau. 29 minute ua tea le itula e 7, tautua le Radio Samoa 1593 Amo, folou ma faatalofa atu. Au kilani manu tutuaoi o atunuu e mamao, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua i lana pule faasoifua i lo outou soifua, lou ola, tatou toe mafuta i luga o peau ma galulue i le tautua faaauau o le Radio Samoa 1593 Amo. Faatalofa ia paau o le Talalelei, faanonomanu aua Samoa mo a taeao, pea lava o mafuta mai ai, aemaise o nai o tatou tuaasinasina, lava nai alo ma fanau. Le faagaloina foi ona faatalofa atu, so o se maota gasegase, maota malaoa o lo o faataotolia le mamalu o le tatou atunuu, alofa tele atu, faatalofa atu, talofa lava. Latou tuli o latou faasalaga, manatua pea o tou le tatalo e lagona le salamo, tuumusu pea le agaga o le Alii ma tuuamanoa i lo outou soifua o le tatou ola. Tuli faamaoni o tou faasalaga, vave mai se laufie tatou feiloai i le matagofie o le Alii. Alofa tele atu, faatalofa atu. 26 minute ua tea le itula e 7 nai musika sui feloi. Tala lea o le tatou laina o aso soifua le mamalu o le tatou atunuu. 377 1593 le numera o ni galo o le tatou imeli on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page ma luga o le YouTube channel Whamanoa agai mai. Ma ave foi lea foi e nai tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga faapotopotoga i Ekalesia ma nuu. Tali itula e 8 o le tatou polokalame masani o le Vao Pilipili. Agai mai foi lea o tamalii o le atunuu mafuta i lenei po. Manuia lau faasoa Samoa. Afa le itula e 9 toe polokalame a Reto le Ola. Tatou toe polokalame lena tapenaina le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono Makafi tauluga ai lea o se tautua lenei po. Aua te mei, o mai o lea ua alu le tatou polokalame. Everybody say yeah, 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 everybody say yeah. Say I wanna make, I wear my fapalin, le ukoe on my musika ngai ka mai. Vai fai la mu mai o musika o ka fe e. Ela mai ai uso matine la o ori. Say I wanna make, I wear my fapalin, le ukoe on my musika ngai ka mai. Masi o maka o lele ua laulau tagata ma masaasa o mataoa. Ko le sui mai gise au kaga o masese mai luga o le foloa ae faafu lou au Samoa i le lau tino masomasoa kuku kegeke gasi o fei mai mala sele o ai lau igoa. Nei mai i lau piko ka o ka igu lau fale Samoa o le a faasiva i le matafaga ma liuliu ai la sina vaemoa o le kakafaoga e po akoa. Pau o le mea ia e mautinoa le Tulafono a ka maloloa e makuai sa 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 nei ao mai lau kalagoa. Rue mai si waka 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 eh. Hey, si waka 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 eh. Hey, si waka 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 eh. Hey, si waka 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 eh eh eh. Rue mai si waka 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 eh. Hey, si waka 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 eh. Hey, si waka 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 eh. Hey, si waka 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 eh. Se alu me, ai rue mai fapale. Me u koe au mai musika anga kamaki. Mai fai la mu mai o musika o ka fe e. Ewa mai oi uso matini la u ori. Se alu me, ai rue mai fapale. Me u koe au mai musika anga kamaki. Mai fai la mu mai o musika o ka fe e. Ewa mai oi uso matini la u ori. Lau matala le tatou laina Samoa le atunuu pele 377 1593 le numera. O le galo le tatou imeli ma api o foliga luga le YouTube channel maua avanoa e fa manatua tapena foi le polokalame se tatou pese manaia. A leai sau meaalofa e avatu se pese manaia fai ma au meaalofa mo outou. Faamanuia tou aso soifua i le aso, anau ma talalaiga. Faatalofa atu le faletua ia Eseta Tagomoa ma le aiga, faafetai mafuta mai, pea foi ia Pepa Smith Misionare ma le aiga, malo lava le eva mai, pena foi ia Sina Leo ma si ona toatina ia Rosalia, le au Pepe Pili Ioane, faletua ia Salamasina ma le Falo i Otara, latou uma lava, pai ua misi suafa. Sa feiloai loa fai mai na misi lou suafa. Sa o sa lunch. No, no laina, ma le agaga faaaloalo. Le avanoa laina se i toe vaai foi se tatou imeli, a pia foliga ma le YouTube channel. A leai loa, pese loa. This is your celebration. We getting celebration. This is your celebration. We getting celebration. Manaia le filemu o le afiafi. Vei le faatauvaa le auauna e fai ma fofoga faaneo le Pulega le Radio Samoa. Faamanuia aso soifua le mamalu o le tatou atunuu i tama, tina, o uso ma tuafafine se lava nei whanau viti, o tō uma na faamanuia tō aso soifua i le aso. Ia agalelei lo tatou Atua, toe faaopoopo nisi tausaga se tele soifua ma ola ai. Tatou manatua pea, ia avea pea i tatou e faia lona finagalo. Manuia tele tou aso soifua, happy birthday to you. Sipoga malie se ua ia Suao Felice Mikaele. Faamagalo mai ta ita ua leai se mea alofa. 23 minute ona tale o le itula e 8, nai minute faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga 18 o le Vao Filifili. Manuia lau faasoa Samoa. Ua tafatau le vaveao, ua lafo ia ave o le la, ua sulugi mata o e sa i le pogisa. A toe manatu i le mafutaga, talofa ua motia lea, ae ua o ia ona o le agasala. Ae ou te manatua pea o le upu e sau pea o nuu lau pele fagaloi o tina. Ua ou lagona le faigata ni toe alofa. Taimi tulai mai, 18 minute ona tālo le itula e 8 se mai lau faafofoga i nisi o tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga faapotopotoga Ekalesia ma nuu. Faasilasilaga muamua, free 1 hour lunch. Uo ma aiga i Aukilani. Faamau faalelei aso faapitoa nei. Ea a le Wanau Community Lunch, maua fua le meaai taumafa vevela, o le ti vevela, fualaau aina lavalava second hand, ie moega, ea ma le tele o isi mea aoga mo lou maota. Maua foi le face painting a le fanau. E leai se tupe e faaalu ai, ioe, na o le taga pepa foi e kumu. O le aso 23 o Novema, afa o le 12 agai i le afa o le 2 i le aoauli. Nofoaga e fai ai mo le silafia, talitonu o Riversdale Road, Eastdale Reserve, Avondale, le car paka ma le agaga faaaloalo. O le isi tatou faasilasilaga. Bup, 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 bup. Aua le vave sau ki o le faalua outou. O le faasilasilaga mo i latou uma e tupuga mai ia Talataina nofo ma ui mai tua. A Tuigamala Talataina i Matafaga, Ulutogia Aleipata o lo o alaala i Samoa, Amerika Samoa, ia ma so o se tafa o le kelope. O le a faia le tatou talanoaga lona lua i le Church Unlimited Cafe, 3 i le 5 Te Aratau Road i West Auckland. 29 Novema 2025, le Aso Toonai sulu e le aoauli. Matou te valaau atu i le ava ma le faaaloalo. Paia ma le mamalu o lo outou tulaga faalupelupeina, afio mai, tala mai ao, sau ma le faamalosi. O lo le auai mai o le a le faatalia ai. Fuafuaga a le tatou aiga potopoto mo se faafesili, talanoa ia matou i Niu Sila, 027 420 1526. O le 027 420 1526 po o le talanoa ia matou i o i Ausetalia, 04 328 99 297, 04 328 99 297. Talataina, Valusia Talataina, Leala i Salanoa, William Palmer, Tuigamala, Vaalotu Talataina, ia ma ifo po Onosai Palmer i le agaga faaaloalo. Aia, O le a faia le paaliga la ei, Pasefika o le tatau pea po o le malu i Te Puke o Tara Community Centre i le Aso Toonai 15 o Novema 11 i le taeao. E mafai ona fai sou laei faa-Samoa e faaali ai lau pea po o le malu. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai ia Seferina Fale 021 963 301. Seferina Fale 021 963 301. Faafetai. O liga le sau lomiga o le tusi o le soga, faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili. Maua faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu, o le matafaioi a le matai, faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga maliu. O le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloalo. Manatua ua $70 le tau o le tatou tusi faalupega. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa, 3643 Hopewell Avenue i Manukau City e maua ai. Mo nisi faamatalaga e lelei lou talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa i le 09 262 1593 numera, 09 262 1593 numera. Pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz fai sau oka e oo atu ai i lou maota. La e o mai ala po. Mafutaga o le afioaga o Vaiee Safata i le ava tele e tatau ai e faasilasila atu ai ma le faaaloalo i le mafutaga a alo ma tama fanau. Lenei nuu o Vaiee Safata e faapea, faamolemole e faamanatu atu le tatou mafutaga masani i le Aso Toonai nei, i le aso 8 o Novema 2025 i le itula 1 i le aoauli. O le laoa o Lutu Magamau, numera 4 Lynette Place i Magele, afifio mai, tala mai aao, tatou mafuta faamautuina a tatou polokalame o le faaiuga o lenei tausaga, aemaise o fuafuaga le 2026. Ia, talo ia alofa mai le Atua, momoli atu lo outou soifua i le aso tatou feiloai i lona alofa. Mo nisi faamatalaga faamolemole, faafesootai i le 09 275 0313, o le 09 275 0313 po o le 021 109 5228. O le 021 109 5228. Faafetai Sainia le Laulau-a-Fono le mafutaga le afioaga o Vaiee Safata. Ola mai ola manuia le Zumba. Zumba, Zumba. Tagatanuu o Otara ma Papatoetoe o le a faia le launch a le ofa o le ola. O le ola manuia Zumba i le Aso Faraile nei, le aso 7 o Novema i le 10 i le taeao, tala le avanoa mo so o se isi auai. Maua fua le taumafataga i lea aso. Tatou feiloai i le Aso Faraile 10 i le taeao i le taulaga faatau i Otara. Manaia, e le i uma. O le vaiaso faapitoa lenei o le tui puipui o le misela, Measles Immunization Week o le misela, o se faamai pipisi ioe faaeteete tatou fai le tui e aafia ai le fanau faapea tagata matutua. E ono tigaina ai le tagata pe a faaeteete, pe a le faaeteete. O le tala fiafia e mafai ona foia lenei, vaai le manaia, e mafai ona foia pe a faaeteete ae le o le fealuai. Faalua ona fai lau tui puipuia le lua dose le MMR, measles, mumps and rubella. Ia, ma e 19% le puipuia o oe faapea lou aiga o lo o i ai nisi agavaa i le faia fua o lenei tui. Afai e te le mailoa po ua maea ona fai lau tui, lelei lava le mautinoa, sao lelei lava, leaga le overdose. E mafai ona e tagai ane i le upega tafailagi health and the health.nz measles pe a e le fesootai i lau fomai po o se fale talavai, pe e te vili foi le Free Vaccinations Helpline 0800 28 29 26. Ia aua e te faatali, o lou faatali e tupu ai le faalavelave, vili loa nei ia ma le agaga faaaloalo. 0800 28 29 26, 0800 28 29 26 ma le agaga faaaloalo. Ae uma loa nisi na o tatou faasilasilaga ua taunuu mai le ofisa ma le agaga faaaloalo. Samoa le atunuu pele, leai se faiva e asa ma se maumau, faamoemoe pea vaatele lo agaga kerisiano magalo i le aufaigaluega. Talanoa i le 0962 1593 le numera, faamalamalama atili mea uma lava i le agaga faaaloalo. 0962 1593 le numera. Ia, pe te agai sao mai lava i le 3643 Hawkesbury Avenue i Manukau City ma le agaga faaaloalo. Ma le Pulega le Radio Samoa, momoli atu le faamalo ma le faafetai. Le atoa le tatou atunuu lagolago mai, faamanuia le Atua. 10 minute ta lea o le itula e 8 o le tatou polokalame o le Vao Filifili. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā. E maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se ti nofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Tuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q-Cards faapea Wins Quote i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tusaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Radio Samoa. 1593 Amo. Ai. Sipagamalie o le Haupapese ma le afioaga o Puapua le Motele Salafai ina ua tulai mai le tatou taimi lea ua 4 minute ua tea ai le itula e 8. Ia ua oo le taimi o le tatou polokalame o le Vao Pilipili lea ua tapena mai le fetalaiga ia Alofapo Peilua pea foi le fetalaiga ia Leulumoega Vaivai ma le Malo Leaupepe ia fetalaiga ia Mataafa Toluono i le tatou polokalame o le Vao Pilipili. Maia lau faafofoga Samoa, manuia lau Pasoa. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu o te fiafia i ai. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai. Talofa, Alofapo. Soifua manuia, lo sa se lua. Fetalaiga Leulumoega ia faapea foi Palauli. Malo le. Fa, soifua manuia, malo le. A o vaai atu ua pisi tele oulua i lenei aso, a o lea ua faamagalo mai lava lua taimi ona o lua magumagu i le tatou polokalame sa faapea ailoga e. Ia vaeane foi le faafofoga mai a le atunuu ua pisi foi ia tofa mai atu i Pea i mea faale-ekalesia ua le maua mai sona avanoa. Ia malo le onosai i lenei aso. Malo. Malo foi le tauatai i lau fetalaiga Saleaula. E i ai le manatu Lofipo sa tau lavevea taavale nei sa mai o le Maota Samoa. Ia, a se o se taimi ona tatou talanoa lea, ia ae e i ai le manatu o le tatou toe mafutaga lea ma le tofa ia Palauli, tootoo o Vailoa. Ia, ona toe taliu atu foi lea ia i Samoa e aua foi le tautua i afioaga, nuu ma alaalafaga, ia o mea o lo o punouai. Ia o le mea lea, ia, na ta tapuaia ae lafo ia Palauli na te faafeiloaia le atunuu, ia po o le a sou finagalo. Ia, malo, ia pule mai lua sa se lua la ngai te lua i ngā tatou ofisa. Manaia foi lena, vaeane faafofoga mai lo tatou atunuu. Ia o lau tapuai alii Palauli, manuia lau fetalaiga o lea e faafofoga mai le atunuu i lenei afiafi. Ia, faafetai i lau fetalaiga Saleaula, aemaise foi lau fetalaiga Leulumoega mo lenei itula o le afiafi. Ia lava. O le a ou fai ai foi sina upu puupuu e faafeiloai ai le mamalu o le tatou atunuu. Malie. Ia, e i ai le talitonu o le a ou le toe sii i le siliga. Malie. Ma talia le punao o le faasauga. Malie. O le a ou le toe tata foi le liu o le sa lea nai futuga. Malie. Ne i ou le mateaia le tupua lea nai siuavalua leaga e faigata. Malie. O le tupua na see lilia ai Savea Siuleo o le leoga o le latou malae. Ia lava. A ou tautala i sa ma faigata o Samoa. Malie. Leaga e faigata o Samoa o le atunuu tofi. Ia lava. O Samoa e le o se atunuu taliola. Ia. Paia i tama ma aiga, o aiga ma latou tama. Malie. Aiga o Tupu, o aiga o Papa, o aiga o Nofo, o aiga na tafaifa i ai Samoa. Malie. Ia ou manatu foi i le usoga faaalualu a Tumua ma Pule. Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Malie. Saole ma Saleaaumua O le koo o le fua, o le kookoo o Faleula e faamemelo i ai le kui manua. Ae tainane foi o aiga o Mavaega, o aiga o Taulupoo, ia ma le mamalu i le tau tootoo. O sa ma faigata o Samoa, ou te le toe autalaina faatala o le laau i lenei itula o le afiafi. Tau ai ina ou faapea atu, e leai foi se failauga po o se faleupolu na te toe tofotofo i sa ma faigata o le atunuu. O sa mai lava i le vavau seia oo i le faavavau. Ae peitai, o Samoa, ua i ai le latou tofiga, le tuumapalapala na to mai le lagi, na suluia ai mataniu feagai ma le ata, e tua i ai Fuifatu. Sulugia ai foi Faleu ma Utuagiagi. E faamemelo i ai le paia i Aiga i le Tai. Sulugia ai Malaeola ma Gafoaga i le tofa mamalu Tuala ma Sala. Ae pola puipui ai lau fetalaiga Saleaula. O sa na ma faigata a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga e fia i totonu o Samoa, aemaise foi i itu e fia o le kelope. Ia, la nuunuu atu faatini o tausala, paia ma faigata faatalalelei o lo o nofo tapuai ai Samoa, o lo o utu puipuiga e le aufaigaluega aua se tupulaga, aemaise foi se manuia o Samoa mo tupulaga aumai lalovaoa ma le atunuu atoa. Ia o lenei itula o le afiafi, tusa ai ma le polokalama, ua toe valaaulia ai au, lou nei foi vaivaiga, ou te faamalulu atu Saleaula, aemaise foi le fetalaiga ia Leulumoega, ia ma le afioga ia Taiko o lo o taimatalii aua le faafoega o le tatou polokalama. Ia se taimi foi avatu se tatou vaivaiga o faafofoga Samoa. Samoa e, o outou sa ma outou faigata o le a ou le toe oo lava i ai. Ae tau lava ina ou faapea atu Samoa, o le a foi se matou faasoa i lenei itula ma se matou vaivaiga, ia malu ave i fale i outou finagalo. Matou te faamalulu atu foi, a i ai foi se upu e sala i se gagana o matou, fetalaiga ia Leulumoega ma Saleaula, ia sala ia vala i lau faafofogaaga. Ae tau ina matou fautua atu i le mamalu o le atunuu, a tatala foi le avei o le a faasoa mai le mamalu o Samoa, ia outou utagia le gagana i luga o le upega tafailagi. Ua tele vavave ia nei vaitau o le soifuaga i luga o upega tafailagi. Ia, ia toa foi le tai ma faifaimalu o outou faiva Samoa i se taimi e tatala atu ai ia le laina i le mamalu o le atunuu. O lenei itula, ou te faamalulu atu o le a ou fia afea se tasi o toa manumanu foi o le atunuu. O le afioga ia Fonoivasa Seiuli Lolesio Ah Chee. Se tasi foi o toa sa galue i totonu i galuega a le Malo sa avea o ia ma Sui Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ma o se loia foi faauuina. o se taiala foi i totonu o si a matou Ekalesia, le Matagaluega a Siusega i Faleata. Ua faaigoa nei o le Katoliko o Maria le Tamaitai o le Losalio. Matou te faamaise atu i le tinā faanoanoa i Aliitasi, Lusi ma le nofo alo, ona o lea ua tuia o le Malo le afioga ia Fogoivasa Lolesio Atini. Ia au faapea o lea ua lagia Samakia e afio i ai Fogoivasa o le matua o Usoalii. O le lagia lava lea o Falelima. Afio ai le matua o Usoalii ma alo o le Sao. Afio foi le Faletolu. Afio ai le Tuiatua ma Suafa. Ae tainane foi le fetalaiga ia Maugaitu, ia ma le Fofoga Tasi ia Maugaivao. O le lagia lava lea o Lotofaga, ia ma Taugomanu le U ma Mulifusi e afio ai le Sao Faapito ia Fiame. Le lagia lea o aiga paia ia Salavalasi. Ona o lea ua usuia le fono le alii mau o Faleupolu tainane foi Faleatua ma le mamalu le aiga Sa Sitagata. Ia, o le lagia lava lea o Laloasi e susu ai le ota seiuli o le tootoo o le manino. Le lagia foi lea o Vaioa ma Siumoo e afio ai le taufia a le Malietoa le Taulupapa ma le latou tama. Ia o le usuia lava lea o le fono i le mamalu ia Saleutogipoe na lima matua i ai fa o tofiga. Ia, o le tuua o le Malo i le aloalii, ia aemaise foi e gau i ao, le afioga ia Seiuli Fogoivasa o le matua o le usoalii. Ia o le ala lea o le avatu ai o faamaisega i lenei itula o le afiafi. Ia, faamaise foi le Atua i le tiga ia Aliitasi, Lusi, Fonoivasa, Seiuli, Lolesio Atin, ma le mamalu o le aiga faavauvau. Ia, o se faamaisega lea na avatu i le vao filifili o Samoa i le fetalaiga ia Leulumoega, ia faapea foi le fetalaiga ia Saleaula, ia ma le afioga ia Taiko o lo o taimatalii aua le faamoemoe o le tatou afiafi. Ia, o le a lafo atu ia i lau fetalaiga Leulumoega, ia manuia foi lau faasoa i lenei po ae matou faalogologo. Malo. Faafetai mo le avanoa. A o le i Leulumoega. Ia, leia Filipo. A o le i o foi ia kalaiga ia Leulumoega aua e sao ai ia Palauli. Alo i au faiva manaia ala matou faalogologo. E muamua ona momoli atu le agaga faafetai ua toe maua mai le avanoa Palauli. Maua o lea foi la foi le malaga i Samoa, ia e maua lava lona avanoa pe a manaomia e le vao filifili i se taimi o i luma. Ae Palauli, e lelei lava ona motu o le pa o silafia, aua e moi lava, e i ai foi nisi na fesili mai i inei mai le pogisa, se fia iloa lava le mea e maliu mai ai ia fetalaiga ia Matafa, aua e moni lava, ia ua o vaivai au lea ua lausilafia e le atunuu i luga o le vao filifili. Ia leaga e faigata o lea e fou mai lou sa i totonu o le tatou polokalame o le vao filifili o Samoa. Mea lea e lafo atu Palauli. Ia. Faafetai. Fetalai, aua e talitonu lava e tele mea sa e auai i ina i le tatou atunuu i Niu Sila. Ia lea foi ua o le a e malaga i Samoa ona o le tausiga o aiga ma nuu ma ekalesia. Faafetai mo le faafesili i lau fetalaiga Saleaula. Po, o au o Mataafa le amanaia 36 Tualaulelei mai Vailoa i Palauli. Mai ke o le ua mea. O kama o le ua mea a asa. Ia, manatua foi, e tolu lava ia gutu e latou te faia Palauli. O le ma sa le taulua ma Autagavaia, ia ma Toluono. O le tau tootoo lava ia le va o le Itulauniu, fetalaiga ia Lagaaia, Tui ma le Uso, faapea foi ia Seumanufagai ma Fiso, o le matou va tootoo lea i totonu o Palauli. Ia e manatua foi Saleaula, o Palauli, e le na o Palauli i Sasae, aua ua pei ua vaevae Palauli ona o tulaga faapalota. Amata mai ai o i Palauli i Sisifo, ia sau atoa e tau i Palauli i le Falefa. Sa faaigoa i aso ia tau i Palauli i Sasae, o lea ou te matai ai Vailoa i Palauli. O le malae tonu lava lea o lea ou te nofo ai, o le malae i Vailoa. Ia, e pei la o le faailoa atu lena o lou tagata i lenei itula o le afiafi, lau fetalaiga Saleaula, se taimi foi, ia, toe faatili na toe faamalamalama itu ia. E pei la e aotasi le matou malae i i le mea o lo o nofo ai i Vailoa. Ia, vaeane foi le si ou nuu ma le latou faafogafoga mai, le afio i le Aloalii. Ia, susu foi i le Faasisina, susu le Fofoga o Sa Lilomaiava, o le fofoga tasi lava lea o le Lilomaiava, o Salua. Ia, alaalatai foi le matua ma le nofoalii. Ia, o upu o tu o le faleao, o le faleao tonu la lea ou te tautala ai. Fao, fale lea sa teu ai ao o le manumalo a le Lilomaiava. Lea e nofoia e Toluono ma le aiga o le Falelima, ma Sa le Taulua ia au lenei tautala o Mataafa ma Autagavaia. Ia, o pei o se faamalamalamaga na, ia a o le aotelega o matou, o Faasisina ma Sa Lilomaiava ma Sa Fale le Kaua, ma upu ia Palauli na potopoto, ua aofia uma ai ia Itulauniu lea o Lagaaia ma Tui ma le uso taua, ia faapea foi Seumanufagai, ia ma Fiso. Ia, o le upu atu lea ma le tala lea faamolemole lau fetalaiga Saleaula, vaeane foi le faafofoga o Samoa o potopoto. Malo. Malo, malo faafetai Palauli. Ua nofo manino foi le au faafofoga a Samoa i le tatou polokalame o le Vafilifili. Le ua lafolafo, o lea foi ua silafia e Samoa, ia, o mea e ao ona faamalamalama. Ia, ae lafo atu ia ia Leulumoega aua le tatou polokalame o lenei afiafi, o le a ma tapuai atu Palauli. Ua vaga foi Samoa e le i tatou polokalame, ua e moni lava le fetalaiga ia Palauli. Palauli ma lona itu, ia e lavea mai oe Fualalo ia matou. Ia seia pai mai i le isi itu lea o Palauli. Ia o Palauli na e lavea uma i o i le mea o lo o alalatai ai le tootoo o Vailoa. Ia e pei lava Lofipo lea maua atu e afa itula tatou te faasoa ai ona tuu lea i le atunuu, a po o le itula atoa. Ia o le taua foi o lenei afiafi e pei ona ma i ai i o ma tulitamoe mai ai le tatou polokalame, ia o lo o tumutumu le Maota o Samoa i Magele, ona o le aso mulimuli lenei, o le vaiaso mulimuli lenei, o le tauavameaina o le tatou visa foi lea, o se mea pito sili ona taua mo tatou uma o lo o faafofoga mai e le i sainia, e le i faatumua lou... Manaia le lauga a le faifeau ananei, le sa faapea le fuaiupu o le saunoaga a le faifeau le EFKS i Pua i Magele. Manaia le tumutumu le faalauiloa ma le tapuaiga o le Toa Samoa ma fua e tumutumu ai le shopping centre a Magele. Ae a faapea la le tumutumu e omai e saini uma ia pepa ia ia fuli le visa mo Samoa, o se mea taua lea. O se mea taua, aua o le visa, ia, e le toe tigaina e toe apalai i Samoa le visa pe a oo ina okomeki le mea lea. Na o le fia sau lava o le tagata mai Samoa, puna le vaalele sau i ina stamp le... O se mea taua, e to foi le pulou i le afioga ia Agae, Tauaaga ma nisi o latou o lo o tauavameaina le faamoemoe. Samoa e o se fagufagu lena, o le toe vaiaso lenei e gata i le Aso Faraile. E faamoemoe, afai e le i sainia le tou aiga se pepa, ia, pe faapea foi o na i ai le stamp na i ai, faafesootai ET po o le susuga ia Palauli, o ia lea o lo o lagolagosua i le, le tofa i le afioga ia Agae mo le faamoemoe. A o le tatou nei afiafi Saleaula, ia, o le tatou afiafi mulimuli ma tofa ia Mataafa, o le tootoo o Vailoa, ua leva ona momoo faalupe o Gaumati e fia maua se avanoa ma se tulatoa foi o le atunuu, ia, aemaise foi o lau tofa, ona o tagata e masani ona tatou faia mea a le atunuu. Tatou mai foi ai Samoa, ia o tatou faaaoga tootoo ma fue ma mea faapena. O lenei la afiafi, o lea sa tatou talanoa i le vaiaso lea na tea atu nei, ia e le gata o le Toa Samoa ma lona faamoemoe i le vaiaso lenei i lona tapuaiga i le final lea ua sauni ai, ia faatele pea le tatou lagolago. Ae na sa tatou talanoa i lauga nonofo foi lea i lalo. A, a lea la a tatou talanoa i le faaaogaina o le fue ma le tootoo. Ona o le mea sili ona taua, o Palauli, ou te vaai e faaaoga e Palauli le fue ma le tootoo i le tele o faalavelave le gata i nei, Tutuila foi, ia o Samoa. E faapena foi lau tofa, ia ma sou vaivai. Ae eseese uma lo tatou talitonuga i le faaaogaina o le fue ma le tootoo. O le aoga la o lenei afiafi o le a tatou fatu le kiki o lenei afiafi se i faafofoga le atunuu. Ia, po o le a tonu le faaaogaina o le fue ma le tootoo, aua o isi ua ta faafa le fue, o isi ua ta faatolu, ae tuu i le isi itu le lima le tootoo ma le fue. O nisi foi mea ua vaai i ai, e tuu le fue ma le tootoo, ia, e u faapea, ae faaaoga le lima lea, le lima agavale pe a manao i o i se mea. Sa ou matamata foi nei i le vaiaso lea na tea atu nei i se tasi o Poloku, se tasi o Poloku, sa tu tootoo ai se tasi o faipule i Samoa. Ia, sa ou matamata atu i le faaaogaina o le fue ma le tootoo, o le muli o le tootoo, a liliu lava si uso lea, ua liliu atoa ai lava ma le, ua sei le, ae tu i o, felafoai le muli o le tootoo ua leai se mea. Ia, ona o tatou o tagata, o isi foi o ka vaai o tatou ua matutua, a o lea e matau tupulaga faiae o Samoa po o le sao lea. O latou faitau po o le sao lea o le faaaogaina o le fue ma le tootoo. Ia, a o le mea sili ona taua, o lea o tatou te faatasi ma Palauli e aumai sana motugaafa mo lenei afiafi. Ae le i tuuvaa foi Samoa, ia ma le isi itu i tatou paolo ia, e pei o le paolo tu ma le tausialii. Paolo tu ma le tausialii. Ia, tailo i sou vaivaiga, aua o lea e tau fenumiai i lou vaivai e pei ona i ai faasao mai au i lou talitonuga. A faapea o le tiga le maliu i o, ae sii mai le aiga o le tama, tau la le tatou paolo lea o le paolo tu. O le paolo tu o le aiga o le tamaloa. Ae faapea o la e maliu le tamaloa ae sii mai le aiga o le tamaitai, ona faapea lea o le tausialii, o le paolo o le tausialii. O le faamaninoga lena o fuaiupu ia e lua, o fasifaitau ia e lua. Faafofoga mai Samoa, faafofoga mai Samoa foi, o lau na mau. Ae o le mea lea i lau tofa Alofipo faapea foi le tofa ia Palauli, e lelei le tatou talatalanoa i sina 20 minute, ia ona tatale lea o le tatou laina. Ia se i aumai foi finagalo manu e tatou e le i tuva atu Palauli i Samoa. Ia ma lou faaaloalo le tofa Alofipo. Malo faafetai. O mea foi ua uma ona tatou faasoa ai, ia, ae fai mai si toeaina foi lea o Tuaopepe, e lelei lava le toe autalu ma autalu o le toaga e mama ai, ae aua le tuu o le toaga ia vaoa, aua e toe autalu atu ua veletuia. Ia, ae manaia le tatou autalu. A Palauli? Ia, ia, sina kuia Palauli, mai sau, oe, i, pe faafefea ona e faaaogaina le fue ma le tootoo. O le isi itu, i totonu o lauga nonofo, a, i le faaaogaina o le fue. O isi ou te vaai atu foi le tatou matamata atu e nofo i lalo ae amo le fue pe a lauga i totonu o le fale. O nisi o faataoto le fue i lalo ae fai le lauga. Pe nofo i luga o le nofoa ae uu le fue. Ia, e fesuisuiaa faiga o ke iloaga e kakou o i se mea kakou ke e kasi ai lo kakou la e maitau mai tupulaga. Ia aemaise lo kakou atunuu ma lou faaaloalo Palauli, mai sou finagalo. Ia, faafetai i Leulumoega o lea foi faafofoga le atunuu. Ia. Ia lea ua faamuamua ia au e fetalaiga ia Saleaula. Tatou amata ia i le lauga tutu i fafo. Ia. I Paolo. Ou te au i lou finagalo i le tulaga lea o le tausialii ia ma le Paolo tu. Sao lelei. A faapea e, o lea ua ua tuumalo foi ia le faletua, ia o lea la aumai le paolo tu a le tamaloa. Ia a faapea foi ua tuumalo le tamaloa, ia ua omai le tausialii. E ala ona faaigoa o le tausialii, leaga o le sa tausialii i le afioga, o lea ua omai. E le taua la faapea o le paolo tu lava, leai o le tausialii lea ua afifio mai. Ia, o le faaaogaina o le tootoo ia ma le taina o le fue i lou lava talitonuga na o au, ona ia o le aoaoga lava lea a lou tama e silafia e le matou nuu o le o lou tama foi na faia le matou nuu ma le matou itumalo. E tolu lava ta. Afai sa amata le ta, o le agavale e sili ai. Alu le ta faalua kamatau, toe ta lona tolu, agavale loa sili, nofo ai loa i ina ma le fue. O le tootoo lava ia, o le faamatalaga a lou tama ia te au, e uu le itu kamatau, lou lima kamatau. Matua sosoa lelei i lalo pe afai o se mukia. Fealualuai lau tootoo, ae tumau le nofo a lau tootoo. E pei o le mic lea ma lau lauga. E ala la ona faigofie ia oe le itu agavale, le aoaoga lea o au ia, e le taua ai fua le mamalu o le atunuu. E mafai ona e tagotago i lou tua e tosotoso i lalo ia le lavelave, lau lauga. Ia, e mafai foi na aumai lou lima lea e le o faaaogaina, e pei e tuu foi lele pei e fetuunai ai lau lauga, ia ma alu lava lau lauga. O le liliu lea e te taua, e sao lelei, aua e le faapea afai o le malae, a e liliu i le isi itu, tumau pea le tu o le tootoo. Liliu lava lou tino, a o lea lava e tumau lou tootoo, e le siia le tootoo. A e liliu foi i le isi itu i sasae, tumau lava le tu o le tootoo. E te liliu atu o la foi o le paia o Samoa, e toe agatonu i luma, ia, e toe liliu i luma. E lau lena talitonuga. Ia o le faamatalaga foi lena a lou tama ia te au, e pei e se mic lau tootoo, a o lau lauga o le fue. Ia aua ne i solo i lalo le fue. Aua ne i pau. O le aoga lena o lou lima. O le isi tagata ta te vaai atu e tu tootoo, ae pei ua faaaoga le lima. Pei e tusi. Ua leai la se aoga o le tootoo lea e te tu tootoo ai. E gaoioi lava lau tootoo. Ia, ma e ae gape pea lou aao lea agavale. Ae e te taugapa i lau fue aua pe te tusitusi lou, ia pau i lalo lau fue. Ia na le manuia laia. O le lauga nonofo i lau talitonuga i ai, ona o lenei vaitaimi pei ua nonofo tagata i luga o le mamalu o le atunuu i luga o nofoa. Na uma lea na ta, pei e le ta foi. Oi, ae le i see atu i ina. O le isi tagata e uma ona ta le fue, a ua uu faatasi le fue ma le tootoo. Ua ou le malamalama pe aisea. Aisea le mea ua uu faatasi ai le tootoo ma le fue. Ae manatua lelei, o le lavelave, o lau lauga, o lau tootoo, o lau mic lea. Tusa e pei e fua foi, o le isi tootoo ua i luga le tootoo a o oe e te puupuu. E fua lelei lou tootoo, e alu ai e sau lava e gata ai i i. E gata ai i lou fofoga lou tootoo. Ae alu atu foi e te alu e aumai sau tootoo i le maketi, sau e faapuupuu lelei, fua lelei i lau umi. Ae le faapea o le a sau ma le tootoo pei o le, o le tootoo o le ati e po lea a matou, e sau i luga. E leai, e ese le, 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 foi le, le malie foi o le ituaiga mea. O le tu mea o le tagata puupuu, a la i luga lava le au o le tootoo. Ha, ou te le, te le masani ai au ia. Ou te le masani ai. Ia, o le lauga nonofo i lalo, o aso ia, e nonofo lelei i faleupolu i luga o le fala. Ia, e faatolu foi na ta lau fue i luga o le fala. Faataoto lelei la ia i luga o le fala, oso lau lauga. E leai se mea la tuu ai lou ua lou fue. E tasi lava le taimi e tuu ai lou, lou lavelave i lou ua, o lou tu tootoo. Ae leai se mea o le a e lauga ai, a la e afisi, a la e taupe lou fue i lou ua. O le aoga lena o le tatou faafesagaiga agai fai i totonu o maota. E ta lelei lau fue i luga o le fala, faataoto lau fue i le taoto e tatau ona taoto ai, oso loa ma lau lauga. A o le tagata o lea e nofo i luga o le faleupolu i luga o le nofoa ma lauga, ou te le masani ai. E oo lava i le taimi nei pe ou te matua lava po o le a le ituaiga fai potopoto, ou te nofo lelei lava i luga o le fala. Pe tiga ou vae, ou te nofo lava e fai ai lau lauga. Tatala lelei lou ofu, ou nofo lelei i luga o le fala, fai sau lauga pe afai o le a tasi le faatau, o au o le a faia le lauga. Ia e pei o lau faasoa atu lena i lena tulaga. Ae ua tele, le i le isi Minisita foi na ou vaai ai po o le tausaga ea, na uu faatasi foi le fue ma le tootoo. Ou nofo ma ou mafaufau, o la e fetalai i totonu o le, o le Maota o le Palemene a Samoa. Ia, a lea ua omai i tua e tu tootoo ae, ae uu faatasi le tootoo ma le fue. Ou te le malamalama pe aisea. Ma o le tele foi lena o isi faleupolu lea e fai nei. E le o se aoaoga, ia tailo ai o se aoaoga o nisi i alaalafaga. A o le matou nuu ia e leai e le mafai ona e tu faapena ma uu faatasi se fue ma se tootoo. Ia, faasoa atu lena ma le faaaloalo. A Saleaula. Malo faafetai Palauli. Ou te talitonu e o le vaitau lenei. Malie. Ua pule lava le faleupolu ia po o le tulafale i lana sikaili. Malie. Ua ia faafaigofie i. E pei e o le o le tootoo lava ia Malie. i Samoa, a Palauli ma Leulumoega, Malie. pei o fafo lava i le malae. Malie lava. Ia, o fafo lava i le malae, e, a peitai o aso nei, a tatou omai atunuu i fafo, ia e le faia i fafo ni, ni, ni faaaloaloga pe a oo i le tau malulu. Malie. E fai ai i totonu o hall, a oo foi i le sama, o le tele lava o faaaloaloga e fai i totonu o le hall. Ia o le fesili la, e mafai la ona tuu? Le mafai ona tuua. Malie. Ae sui lava faiga, ae tumau lava faavae. O le, o le, e i ai le, le matou malaga, se i fai atu lau tala lea leaga o Palauli na ou lauga ai. Malie. Puli. O le malaga a le aoga Makoli High School no, na matou o ai i le 2010. Malie la. Ua le atoa la le malosi o le fetalaiga ia Tauagu, a o au la na avea le malaga ua faaauau agai Palauli ae sa matou nofo i Tano Beach. Ia, o tele lava foi faleupolu ae na lafo mai ia te au le lauga. Na matou faafesagai ma Seumanufagai. Na uma le lauga, o lau, o lau tala na fai, pei o le ta lea o le, o le, o le, o le fue e nofo i lalo e ta faafa. Na uma loa lea, o le faiga sao lava o le mea, e uma ona e tago lea pei e salo foi lele le fue, ona tuu lea i ou luma. A o le faiga na ou faia ai, na uma agasala o le fue, ou tago gaugau ae tuu i ou autafa. A, mo le sikaili faafaleupolu, o le upu o Seumanufagai, lea ua ou tilotilo atu, ua tuu i autafa lau fue, o lona uiga e leai sau lauga. Na tonu lava, e leai sau lauga. Ae te iloa, na ou sau ma le fue a Seumanufagai. Na tuu mai e le toeaina ia te au, ou te le iloa po o toe soifua mai si toeaina po ua maliu. Ae ane ia Palauli ma. A o le upu a le toeaina na fai mai ia te au na ou sau ma le fue, Saleaula, alu ma le fue lena, o le fue lena e tele ai iku na e te alu ma oe. Ia o le fue lena, o lea ou te, na ou sau lava ma le fue a le toeaina, fue a Palauli lea ia te au, e oo mai lava i le taimi lenei. Pe ua oo i ai sau tala, leaga lea ua fetalai Palauli i le vaega lea, a o i tonu lava lea na ou lauga ai. Na ou tago tuu le foe, o lau foi lea sikaili. Ia lava. A o le upu a le toeaina na fai mai ia te au, Saleaula, ua ou tilotilo atu ua ao lau fue atu ia o tafa lona uiga e leai sau lauga. Fai atu loa lea se mo fai, Palauli, na tonu lava. Leai se tatou lauga. Lava o lua O le, o le saofaiga i totonu o maota ma laoa pe a saofai le atunuu. Aua e tatou amata mai i le mea lea o le tootoo. E i ai le mau ma le faapea a le toeaina o tua o Pepe foi sa matou foi tama sa matou i ai i le tatou polokalame. Maiga ia o le mea lea e tau o le ati pouniu. Ati pouniu, ia. E tau o le tootoo. A o le fue, e tau o le fetalaiga lauga. O le vaega lea na fetalai ai Palauli, i le uu faatasi o le fue, sa i ai le maliu sa fai i Manhattan, a le taimi lena, o le a ou te le i, matou te le i faatasi ma le toeaina o tua o Pepe i le polokalame. Ae sa matou talanoa foi i le mea lea. Na ou fesili loa le toeaina, aua o ia sa tu lauga i le, e le o lona tua o Pepe po o lona, e i ai foi lona suafa tulafale lena sa i ai isi toeaina. E uu faatasi le, Fue ma le le foi. Le atipouniu ma le. Ia, le atipouniu ma le fue lauga. E faatautau i lalo. Na amata loa le upu a le toeaina faapea, o lea ua sao i alo le taumafataga. O le a se faifua o maua e aiga lua faamalulu atu. Na ou fesili lea i ai le toeaina, o le a le uiga o le mea lea? Fai mai, Losipou, o lau sikaili lena. Ae le i amataga lau lauga e muamua ona faamalulu i le aufaigaluega ma le auvalaulia, o le a se faifua o maua e aiga lua. Mafuaaga na e ala ai ona ou tago e uu faatasi le fue ma le tootoo, ae le i faia lau lauga. O le tala lea a le toeaina ia te au. Aua leaga lea ua saua mai i le faalogo, a o le tele o lauga lea ua i ai nei, o isi lava lauga ua uma atu lava, a o la e uu faatasi lava le fue ma le tootoo. Ia, o lea mea, e lafo pea i le vaitele i le tatou atunuu e faasoa mai. Manaia le mataupu o le tatou vaafilifili o Samoa. Aua e moi lava sa talanoa muamua, ia leaga ua eseese foi lena vaitau. A o lea foi ua tatou oo mai lenei vaitau, e tatau pea ona toe tatou toe lotea mataupu faapea, leaga o tupulaga lalaveoa lea e masani ona fesili soo i vaega ia. Ae faafetai lava Leulumoega ma Palauli i le tatou mataupu ua aumai. E lelei foi le faasoa mai o le tatou atunuu i le vaega lea. Aua e pei lava o le vaega lea, o le ati poniu, o le tootoo, o le fetalaiga lauga, o le fue lauga. Ia, o le, a ta tilotilo foi i le tele o le nonofo i totonu o faleupolu i le taga o le fue, ia ua ese foi a latou faiga. Ia te au lava ia i lau tilotilo, e pau lava le mea taua, o le mamalu. Aua ne i ai se mea e fai foi lele i se faiga foi lele e le mamalu i le silasila ma le maimoa a le atunuu. Ae manaia le tatou mataupu i lenei afiafi e tatou faasoa ai foi ma le atunuu, aemaise o latou finagalo, lea toe 15 minute, ia ona tatala foi lea o le tatou laina. Malo. Malo faafetai oulua tootoo o le atunuu. Lau fetalaiga i le tootoo o Vailoa faapea foi le fetalaiga ia Saleaula. I le itu lea ua aumai ai le finagalo o Palauli, ia aemaise foi ia leaga e masani ona ou faapea i isi taimi. A, e masani. A faapea o le mau foi a le toeaina sa ou fesili ai, a, leaga sa ou vaai ai. E faapea le mau a le toeaina, a faapea o le paolo lea tou te sii ai e fekauai outou gafa, e pipii lava le tou sootaga. A, na ona uma lava ona e faapaipai loa le fue, e leai sau lauga. Leaga e le malaese i ina. O le ala lena o le uu o le fue ua le, ua leai se lauga, ua aveese ma lou tauau. Ona le iloa, ua leai se lauga e poipoi ai ma, ma pui ai, faiā ma mafuaaga i ai. Na o le teu sao lava. A, o le tou faatamalii lea ma mea uma faapena, e leai sau lauga leaga e le malaese i ina. Malaese lenei itu. O, le, o lau mau lena e, ma, e masani foi ona, e i ai foi taimi na pe a ou tilotilo atu, o le paolo lea matou te o i ai po o le aiga lea matou te i ai, e matua pipii lava o matou gafa. E tasi le matou lauga e le... Ona faapena lea. Faapena lea, o lau lea mau. O lau lea mau leaga na ou fesili foi. A o le mea pito sili ona taua Alofipo ma Mataafa i le tatou polokalame, po o le a faiga ua fesuiai i lenei vaitau, tatou o pea e tuitui le lagimalofie i mea na tatou vaai ai, leaga o tatou lea sa faia mea ma lotea mea, ma tatou tilotilo i ai, leaga o lea ua tauliliu ma lilifa i tu faaonaponei ina ua ae mai ia tupulaga, ae tatou o pea tatou e taofi mau le tatou mea na tatou tilotilo i ai. O le isi itu manu e le i tala le tatou laina, e tatau, pe a faapea o le polotu, e tatau ona ave se lauava, pe a faapea o lea ua e sii mai Palauli i inei ia matou i Leulumoega ma Lefaga, a, pe o lea ua e sii mai, e tatau ona alu, ae pau lava ia o polo e masani foi ona ota vaai e o ma ave le lauava, a, ave le lauava. O le isi fesili, o le tausaga atu lea, sa ou avea ai le tausialii i gā i Laulii ma Vailele. A, aua ou te iloa o le Fale Vaimauga, o le matua malosi lava o le aganuu i le Fale Vaimauga. O na i luga o le, o le YouTube pe a... O le uiga foi lea o lau tala i le, i le taeao, aemaise i le taimi o le a tu ai le tootoo. Matou te o atu i le taeao, e le i malama lelei le taeao i le pasi ma matou o ai, a ua le ofi le mea i gā i Vailele. A, o le Vailele o le taua le afioaga i Vailele. A, ia faapea foi le afioaga o le toeaina e faifeau i Amerika, ia o le Laulii la. Afioaga foi ua taua foi le afioaga o le afioga ia Sao Faapito ia Liniu ma ia faapea foi le mamalu ia Tuisamau. Na ave la i Laulii ae teu mai Vailele. O le uiga la o lau tala foi Lofipo ma Palauli. I tagata foi ia, aemaise afioaga mai ona fai atu o i le Vaimauga, e ese le malosi o le aganuu. I le taeao lea e le i faatoa matou tutu i le pasi, ua le ofi le mea i le mea lea o le a fai ai le faamoemoe. E tolu lelei faalaa na i ai. E le i amata le matou lauga ae tulai mai ia i Vailele, i Vailele i le, ia ua faalaga mai ia tulafale na tu mai, ia o le paolo la na aumai tua i Sataoa. Leaga o au ou te matai foi i tua i le aiga o lou toalua, i le afio foi o Taoa ma Afemata, o Seiuli ma le Maopu ma Tamaleuso, i le mamalu i le Faletolu ma Faleafulugogo. Na oo mai la le polotu. O le uiga o lau tala foi lele Lofipo ma e tolu faalaa na i ai. E le i tu atu, ae tu mai ia i Vailele, o lea e maua atu o le a, mea masani, o leaga o eleele nei, o le fanua ma lona tapu o fanua, e tatau ona matou faapai atu. Ia manuia lau, a, ia o le a ma le a ma le a, o le tuga. Ia tulai mai ia o i, o i Laulii, i Laulii, ia Tuisamau, ia, ia faapea mai o leaga o le latou tapuaiga ona o Salapo, aua o le toeaina lea na maliu o le alo o Salapo. Ia e faapena foi i Faleata, a, i tapuaiga na i ai. O le uiga la o la ta talanoa atu Lofipo, ona o lea foi ua talanoa mai Lofipo i le mea na sai i Palauli. Ea, o talafeagai na fai ia mea. O le faapopole ai la ta lauga o lea e le i faia le aso, ae toatolu tu mai o le a matou tapuai. O le a matou tapuai atu leaga e faigata, o le a, ia faatoa ta liliu mai fai le lauga. Ia, ia ma le isi itu lea, e fetaui ona ave le, aua o lea toe 10 tatou minute, na ave se palapala malo i le sii lea, po o le paolotu po o le tausialii. Ia, lau finagalo Palauli, na tuu atu lea ia Saleaula. Ia, ae le aumaia se finagalo o Saleaula i le tulaga lea o le palapala malo. Ia, o ou tilotilo au ia e, o le mamafa o le avega o le a tauave se paolotu ae fai le palapala malo toe fai atu ai ma le Ma le seleni. E fai o le, ia o le faataitaiga, ia tatou alu i le toga, tatou toe o, o le, o le laulaau, ia tatou o i le seleni ae toe alu atu ma le palapala malo. Ola! Ia o le faafafa ma le avega. E i ai lenei vaitau ua ou taumafai au ia e, po o le tausialii, po o le paolotu, taoto pea le palapala malo. Tatou o i o toe fai mai o se palapala malo pe a uma na. Aua ia ta ita ia, ua mamafa tele i le aiga le, e fai o le sao o le palapala malo. Ia a o aso ia e, a, e kasi lava se, ni, ni nai ie lauie na, na sii ai toiina i ia aso, ia ma se manufaka tele ma, A, e, ia a lenei vaitau, ia a lau atu nei le palapala malo, ola. Ia ua, ou te le au la i le mea lea i le faigata. Ae ou te le, faigata, ae ou te le o iloa i ai. Pe ono ave pea pe i lenei vaitau. Mo le faiga a le aiga Mo faiga a le aiga ua a tu malosi le aiga. E i ai aiga ua, ua latou, ua finau mai lava e ave le palapala a Malo. Ia, manatua o la ua omai le au aiga e sao mai le koga, sao mai le tupe. Ia, a o lea ua toe tapena e le aiga lea ua fitoitonu i ai le faalavelave, e mananao lava e ave le palapala a Malo. Ia, ou te le iloa la po o le a le isi faaupuga o le palapala malo lea o le a ave i le... O le palapala malo. E pei e malo fetalai Palauli. Ia. Manaia le mataupu lea o le vaega muamua o o o tapuaiga a itumalo ia e masani pe a oko po o tasi lea vaega taua e tatou te o i ai i le vaiaso lea pe a fai le tatou polokalame. Ia, manaia. Tatau foi ona tatou talanoa aua e toatele lava foi le mamalu o le atunuu e talanoa i le mea lea. Malie lava. A o le mea lea o le o peau faamavae, po o mea foi o e i lou talitonuga ma lau tilotilo i mea sa i ai foi ia vagana o se paolo a foi lele i totonu o le alaalafaga e tasi. Ia. A, afai lava o faapena foi o le matou nuu. E, o le mea lea sa tilotilo i ai pei o se paolo foi lele i totonu e tasi lava i totonu po o Palauli po o fea lava. E, e tasi, o le tamaloa o Saleaula, o le fafine foi o le Saleaula, pei o le vaega lea e faafaigofie. Ma o la e nonofo i totonu o le nuu e tasi. E le, e le a foi la, e le faapea ua i ai lea vaega, pe a faapea o la e i totonu lava o le nuu e tasi. Aua e faapena foi le aganuu. A o le mea lea o le malaga mai Savaii ae o i Upolu mo le, mo le sia polo ku ae ave ia, ia mea ia o, ia, ia te au lava ma lou talitonuga e i luga lava o le, o le tofa ma le faautautaga a faleupolu o lea aiga ma lea aiga i ia vaega. Ae e leai lava se mea e tui ai mea lelei, sao ai lava le upu foi e masani ai toeaiina, e tuua foi mea lelei. Ae manaia le, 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 le mea lea ua taua, aemaise lava le mea lea o, o, o tapuaiga, aemaise lava i mo mea o, o, o itumalo ia pei o le Vaimauga ma Faleata. E pei o itumalo ia e seasea, sea, o, o la foi ua amata foi na, na tupu i totonu o alaalafaga taitoatasi i Savaii ma Upolu. Malie lava. Tiga la ua, o isi lava nuu ua latou faasa le mea lea, a o isi foi nuu la e latou te faataga pe tofia matai la e o. Ia, a o le mea sa i ai ia, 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 ia nuu latou foi tilotilo i ai, matou foi nuu, e i ai lava le maota po o le laoa e, e i ai le tapuaiga a le nuu. Ae le omai i e faalavelave i le mea lea e fai ai le maliu. Ia, malie lava. Ioe, aua o le mea tonu lava lena e tatau ona i ai. A o le mea lea ua i ai nei, ia, e sao. Aemaise lava i Faleata tulou lava itumalo ia e lua, aua leaga o itumalo ia lea ua nofoia e le, e, mai i ma o o Samoa. Ia, malie lava. E, e le umi lava o tavatu o sau le laina. A, fai mai ia, ia le mau a Vaiusu ia ma i Mai leaga o lea mai e leo le leo mai. Ua o o foi ngai kula ele la tango ai foi ngai o matua ia. O ngā foi sa ka vaai ai o mai foi ngofo ngofo mai kafa kafa o la e. O la e mai ia o ngā mea e mamalu a foi. Ia e pei ua ua avea ma mea e suʻe tupe ai tagata i lenei vaitau, ia tailo i ai ae e manaia foi le faasoa mai e le atunuu, ae le mafai ona faapea atu le tatou polokalame a mea tuu pea, ae aoga e faatupu manatu. Pei la o mea ia o, o, o lau ava pe a faapea e, e o e ave ai lau talitonuga i laka vaai ai, pei faafaigofie au totonu a nuu. Ae a malaga loa, ia, o ia a o ma nei uka. Pusa apa mai. Ia, ua e moni ai lau fetalaiga Saleaula. Ia, ua e, ia, o ke kalogoa au i mea na tutupu ma o vaai ai. Malie lava. Ioe. Ma ko Paolo le galu. E tolu povi le lau ava. Ah, tolu povi nga, nga solomuli o kua le loli ia o le lau ava lea ua. Ona foi lele o le faitau foi lele a isi. Ah, ona o le ulugalii lea sa mafuta. Ah, sa kasi le aluga, kasi le ia afu ma mea faapena. E fesoasoani ai. Ia lea la ua maliu le isi, ua alu le isi. Ae nofo le isi. E tatau ona ave sina mea e fesoasoani aua se, ah, se mea aua le nuu ma le aufaigaluega. Pei o le mau na, na a isi foi i le mea lea, e lelei ona faapea mai e tatau ona ave se, se lauava i o. Ae moni lelei. E moni lelei e, e tatou, o le itu foi lea Ou te le, ona ou talanoa atu i i i le Vaimauga, o au ia na matua ou sauni lelei atu lava, okay, ona ou iloa loa le Vaimauga e malosi le aganuu. Ma e moi lava Alofipo ma Saleaula, na matua sauni atu lava le matou paolo i mea e tutupu. A, a o le manaia foi o le tama lea e fetogia e fetogi ia, e uma e fono, ua maua lota toa. A, ua la ua fai mai o, fai mai o, ia la ua alu atu ai ma ma ka upu i o. Ia ka te liliu mai la i i le tagata lea la la fai mai la, ia lea ua pei o lea ua maua se sina toa laitiiti i le ituaiga itu lea. Ia ae manaia se i oo i le vaiaso lea ona talatala le itu o le tatou mea lea Alofipo pei ona e fetalai. Ia ua vaai atu foi pei ua fetaui tatala le tatou laina a Taito. Tatou laina. Faasoa mai foi le atunuu pe a faapea ua i ai nisi o faasoa mai. Malo le onosai ia Leulumoega pea foi Fetalaiga Alofipo ia aemaise foi Fetalaiga Palauli. Ia Samoa le atunuu pele o lena ua manino foi au fala i le faafofoga i lenei po, o lau faasoa lava e lava ona soasoa atu ma le agaga faaaloalo i talalasi Samoa. Ia, faasoa sao mai lava, ia uma foi e afio i lou malo, manatua mai matou i lau tatalo. A na ou tala le tatou laina 377 1593 le numera. Ia, faasoa mai lenei afiafi matagofie le faasoa i lenei po. Ia, e le o i ai se valaau i le taimi lenei, Leulumoega ma Tafa pea foi ia auasa mai Melepoge, amuia oe Lofipo. Na e manaia le malu o Melepoge i lenei taimi. Malie. Ia, manatua foi le tatalo ia Asiava, na ua maua, na ua maua e Samoa, manatua pea le tatalo e taulutulu ia, a se moemoe fou e tupu mai, ia ma tatou maua ai foi le fiafia tala mai se tatou uso, ia o le fiu a Apalai pe Mika, ia pe lava ona ma talanoa ma Lofipo ae le i tau mai foi Palauli ma Leulumoega. Apalai le lua aso e le i taunuu le aso o le polokalame. Lava le taimi, ia. Ia lava le taimi Apalai. Ioe, lava le taimi. Ia na e amanoa le laina mo le taimi nei, 377 1593 le numera, manaia le faasoa lenei po, lau faafofoga mai. Ia, ae le o i ai se valaau i le taimi nei, ia vaivai ma le Malo ma Tafa, Faatali pea se foi. tatou faasoa a Lofipo ma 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 Tafa. Ona le tatou mataupu foi lea na avatu i le vaiaso lea i le Toa Samoa. Ia. Ah, le mea lea na, ia manaia ia o finagalo foi lea ua toe faitau atu i luga i komeni ina ua uma le faamoemoe ma mea ia. Ia e manaia o le e talie foi lele ma. Ae i ai le mea na fesili mai ai na, na misi atu i le tala. Ah, o lea na ou tilotilo atu. O le mea foi lea e leai na mafua ona faaaoga e Falealili le le agava o taua foi lele, le ie lea e fusi ai le ulu ma le, Ia, ma, ma le ie ululi lea. Malupeina le fetalaiga Leulumoega lea ua O ia. tatou valaau faamolemole. Ia, talofa, tatou valaau, aumai lau suafa faamolemole. Faatalofa atu i lau Afioga Taito Tuataulagi. Malo le onosai mai, maua lou avanoa. Manuia le tautala. O se talofa le toa Faleata. E lelei e le sola pei o le sola a le isi Faleata. O ua foi faasoa si ou uso o Saleaula. Alie. Ua alu si ona uso. O atu lau tama lau o vai atu le la le lopo le tausaga le ua tiakono lou uso Saleaula. Ia foi le fetalaiga ia Palauli. Alie lau. Ia malo le soifua. Ia ua pei ua kala malae. Ia atonu foi ua faalogo atu i le vaiaso lea o vili atu le afioga ia Mapulesua. Keiloga Mapulesua le isi koe ukaia na ko polokalame le soifua nei. Ioe, moi lava, moi lava. E pei o nai toeaiina foi o Leilua, o ai foi isi toeaiina la Vaipua. Vaipua. Ia, o nai toeaiina o foi lea o Faumuiga lea Pelila o i o Tuaupepe. Ioe, Tuaupepe. Ioe. Toeaiina o Seiuli. Fuaga'i ma Seiuli. Ioe, ia pei la ou te fiafia au faalogo atu faasoa ia e Mapulusua, keiloga Mapulusua. Ai o le lelei o le seleni la e le o ai lana pau la e o ai lana soifua. O le isi mea ai o tausami le toeaina mo mea meaai paleti. Ia ua le iloa ulugia le le iloa po o lona kisimasi mulimuli lava lenei ia. A ua ui atu se leaula i le tatou polokalame. O le mea lea o le uga o le tootoo. Ia o au. E moi lava e fou si o matai, a ua pei ua o po ua ova 50 au test foi ua ou talo ai nei i Niu Sila. Ia, malie. Foi se ka ku ai na ka la ua foi le. O lau la le fai mea. Ua fai mai se fai mai isi ka o te au ko nge ko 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 ma vai. A me ko luai. O ka e le kauria ko pe kauria fa ua fai mai le si mau e fa. A ka ngor ku. Lie la. E le taulia e te pe tolu pe fa. Taulia e te o le upu lea ou tautala ai, ua a lelei lauga. Ona ae leaga le fai mai sao le manaia le tagata le fue atu lauga e oti. O le ala mea sili tau. A le ala tu silafia le muaga ma palauli ma sale o. O le ala nga sao ai ngā mea e avatu le lauga e le se taui. E le te se faalogologo. Ae alu atu le lauga paoa le leo o faapea ulugia pe fai mai se o le leo aga ma nga oki ai aga ko le leo. Pe o lau fai mea lea. Ia lelei lava le le foi lele ia upu le folasaga, ia lelei lau folasaga. Maua ma faapelega o le mea lea e fai ai le maliu po o le a le faamoemoe. Tonu lava. Kai, kai. A lea mea fai mai tausili i le uga o le tootoo ma e ala la e ua ai lau tootoo ae sau au upu o le ae sau le upu o le aso e oti. Pei o le ua lau mau lea ke fai tagata. Malie. O lau mau lea e la le mea le le la e au ia au loa le le lau tuke fai se maliu po o le a. Ua siaki lelei lau folasaga po o fetaui ma upu o le aso o le aso le aso ma faalupega o le nuu lea tapuai ai. Malie. Au a lau tatou iloa lelei ia, o le uga o le taeaga le fue ae ua le fai mai le isi mau e tolu pe fa le ta. E ke au, ia lelei le folasaga lelei maua faalupega a le nuu. Ae leaga fai mai oka manaia le uga o le koko ae sau le lauga oki e Malie. Kai au ni. Sa. Ua so atu la i le mea lea o mea lea ua pelega le mea mai le saunoa o i le fetalaiga le mai mea ia tapuaiga o ia. Ia. Pei o le pei o le mea lea fai mai ai ia le mai pe tolu ea tapuaiga o ia te au ia lau iloa i ai mea masani ai matou e tasi lava le tootoo e u mai ai le tootoo o le nuu. Ua e leai se faapea mai o le tapuaiga lea a faapea la ituaiga le le fai i le fale o Aiga. E le faapea la ko le tapuaiga fale atu tu ese atu la e iu uma i o i le faitotoa. Ua tasi o faitotoa. Ia. E, ua lau lea fai mea foi ngale ia na fua lona ia ia le aiga. O le mea la e avatu i o i le nuu ma le ituma, e maua ai ia ni faasoaga a le vaega lea tapuai. Lau lea talitonu. Ia pei o le mea na ua ou vili atu ai. O le a foi le isi mataupu na ou faalogologo atu ai. O le a foi, o le lauava, e fi, e kauiga ave se si. Sao male ke le mea lea, o ke au le finagalo o foi le lo Palauli. Malie. Se o le isi so tatou ua fai le fia. E, ua ua ke le iloa ia se silafia le tatou polokalame. Fai mai, o le paolo lea o le tausali, o le paolo lea o le, o le foi, o le pa, e au ia o le paola, o le paolo, ua, ua foi ngane, a o lau lea mau, ma le mea lea, e ese le o a faapea 10,000 la e ave i ai, toe o mai le lauaga. Ia toe keu mai foi le aiga, toe keu mai, toe, toe mai tapo le tupe. Ou te le iloa po o se faa-Samoa sao lea mea. Le a le mea e, aua le galuega e mafua tatou i o le tatou fesoasoani i le, i le maliu ma le, a lea fai mai uma toe ave i ai le 20,000, ia toe ave i ai. Ia tailo i ai, ua na le la foi, ia te au ia, o ke au finagalo palo ko ia ka mea le ia ae a vaai atu e ia ua mataulia foi tatou lona maga ma ma na le sa le aula ma ma e o sa fia ka pe a ke vai atu tele mea la e fai ai lo ma o ia sia ave pe ave atu o ki le mea o le faiga na tatou se mea ko lo ke la mea mai mai ave le mea le na ga la ia Ae a vai, ua vai atu la ma kai oki le mea, oki le mea a kākou. E o ngā vai, vai fua le kikilo fua le vai. Pei a le mea foi lele se everything is common sense, faaaoga le mafaufau. O le pusa gata le tu ko fai fai le aso. O ia le mastermind ina le le aso. O le mea faapena a le faapea. Ae leaga le fai mai ave le ave faaoso le ae vai atu e oki le mea. Ia pe o laka ika soso atu ngā Leulumaga ma. Malo faasoa. Malo faasoa. Pa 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 wai se kala unge. Isi o kala ka ko ki sua ai. Malo. A le me kika pa po ia le uso le ringa o sa le aula laua. E. Ia. Kai. Le mea la la e fa toi foi le sunga ki a koia. Kai ko sunga toi ngai a kai ko ngai fa koia pe ko po kala pe ngai po. Lava o ngia. Kai. Kai. La la foi le ko ko freka. Ia, malo. Kai, kai ngia. Ko ko pe ni sa le aula ma ka ko po. Pe ko a ma ko o mai ka ka ko po kala me ka. Ia ua o karu fai ngai me o Facebook o me pe o kau le ango nga ka. Ai, sorry de. Ua koe ua koe lelei mai ka ko pena o ua i. E ma ua e ngai ai mo le aku le ngaka fa kai a ko ngo iki mo mi le aku le fia ma ma sua. Ia, manuia tatou polokalame. Ia. Manuia foi le sue sou avanoa ulugia e ke sau ai luga o le tatou polokalame, aua o lea o le a alu Samoa ia, maliu Samoa ia Palauli. E fia se mea e totogi ai ia. O le le koe soifuaga se mea. Ai luga o le alofa. Ma le se se alofa mai. Soifua ulugia. Malo faafetai. Faasoa faakamalie. Faasoa ulugia. Soifua ia. Alo. Ia, le isi valaau. Ia, talofa. Tatou valaau. Kau mai lou suafa. O mai kenge o. Talofa. Malosi. Talofa, Kulumafogo. Ia, alofa ia oulua o Kenge. Ia, o faafofoga atu foi le maimoa mai, aemaise foi le fia maimoa a le a le aufaafofoga i lenei itula o le afiafi, a o lo o tapuai atu foi le aiga malosi aua lou faatautaiga Samoa i lenei itula o le afiafi, ia ma lou lako ia ma le lako i le tai, ia o laua o le fiso o laua o le kolo, ia e avatu ni loa ae e lako e ati e lako le isi ati e ati afi ae lako sau ma masi. A tusa la ou te le o maua agalelei leaga lea e finau atu le mataupu i le faafofoga atu le mamalu i o tau. Ia, o tusa la na e manaia lelei le faasoa ae mai e avatu ni lo ae aumai ni lo tusa la a faapea la e te alu ma ni e te alu o la e te alu i te alofa ia matuai e sauni le matuai uma le lou a uma uma atu ai ma lau pusa tupe uma atu ai ma lou alofa i le ai ia na teu mai foi lea o oe ae e le tuua oe i lalo Malo. e tuu oe i luga ae o lo o faafofoga atu le i lau Sasaemagi ma le aiga malosi i kou faasausauga. Manaia tele le fofola mai o le polokalame ae manuia le faasausauga ae manaia le fofola e maku i tua. Ae ou faafofoga atu e manaia e faasoa le po. O matua manaia foi alu lua fetalaiga i lenei po ae alofa tele atu le aiga malosi i le mau a Iesu. Ia, alo, lau Afioga Kumufogo. Ia. Ia, soifua ia ma ia manuia le po. Ia, soifua, Tumufono. Le isi valaau ma le agaga faaaloalo. Ia, talofa. Alo, le lua. Ia, soifua manuia. Ia. Ia mai lou suafa. Vaikimu. Talofa Vaikimu. Ia, soifua manuia foi ia ko lo whakaukaia ia le polokalame. O te au le finagalo o le o le tootoo muamua sa muamua atu. Manaia lana manaia lana folasaga. Ali. Manaia lana folasaga. Ia malo lava, malo le soifua. Malo. Ia. Kai. O te au le finagalo o le tootooga muamua atu. Malo. Ia. Ogia. E pei e sao foi lana saunoaga e pe pe ka faafa faatonu ia le ia le fue. Ae mea sili na taua, ia lelei folasaga ma upu le lauga. Ae le o le le o le sao o le ta le fue, ae laku e faaletonu mea a tatou. Alo. Alo, Vaikimu faasoa. Alo, faasoa. E manaia tele ia le ia le o mea e sa e fai i le matou nuu vaeatu ia le le faafofoga a Samoa. E e faagale le e o atu ia le ua faasa auala. Ae o atu ia le ia le nuu e tatala le lagi o o se o se matai matua o le o le tatou aiga ia po o se tinā matua foi. Ia na foi lea ia i se maota po o se laoa e e tapuai mai ai. Tapuai mai ai. Ia na fai la ia e le e le tatou aiga se mea aua ia le tapuaiga a le nuu. Ia e kalamatinei ai foi se mea ua maua atu e fanau ma aiga galua. Ioe, o le manaia lena o le aua o le mea lea lea ua ua tapu ia matou vagana le totogi o le afioaga ia. A faapea foi o le a tali ni toga o le tatou tama, ia na ave lea o le aveai i le nuu e afifio mai e fai atu se mea alofa a le tatou tama i le afioaga. Ioe, o le a foi la se mea e maua e fanau ma le tatou aiga, ia o le o pelega na o nai o tatou matua matutua. Ioe. Ae o le mea sili na na taua ia ia mau upu ia le ia le tulafale. Ioe. Ae le o le o le sao o le ta o le pue ae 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 gugu Sakaria. Ioe. E le e le maua lelei faalupega o o o o se paolo o mai ia po ni tagata foi fai atu le. Ioe. O le o le mea lena e oo foi i le autilotilo i luga o o mea ia e sufi ava mo mea o folofola ava. Ioe. E ese lava le manaia o le tatau o le isi tagata. Ia ma kua kua gugu lava Sakaria i le i le faiga o o o matafaioi ia mo mea o matai ma failauga i le i i le tilotilo i luga o le online. Ioe. Ae faafetai e ese le manaia o le tou polokalame. E faatupu e lui ia ka ika ma ma o ka tapenapenaga aua e e le aoga le sau o le isi matai e taalo i le malosi o fanau o tatou o ka a tatou ma o tatou uso ma tuafafine. Aua na e pe tele ia ni ata mea e maua, ia a o le luma lea e e e gagana ai ni tagata e iloa tatou, ia na na fia tama tama maualuga ae a le o atu lava e fai ia faalavelave i le aiga e leai se isi e mafai ona tautala. E vaatu le faafofogaaga a Samoa ma le aufaigaluega a le Atua i se faamatalaga i le polokalame. Manaia le polokalame, faatupu manatu. Ia manuia foi le po. Vaitimu, o fea le, o fea le tou alaalafaga i Samoa? Ia. Ia, ai ua alu si toeaina o Vaitimu, malo, faafetai. Malo Vaitimu. Le isi valaau faamolemole. Malo, ia, faatalofa atu. Ia, ma le faaaloalo, vaeatu le polokalame mamalu o lenei afiafi. Sua. Alofa Sua. Oh. Leva foi e le toe feiloai ma. Leva foi e le toe. Faapoe maua atu lou siufofoga. Faiga lea o le soifuaga e. O le isi taimi ua tu i i le vae, ae o le isi taimi ua tu foi i o le vae, mea ane o faalavelave. Ia malo. Soifua manuia lau susuga Sua. Manaia lava le polokalama foi i le faalogologo. Ia. Aua, ia lea o tau maua atu nisi manatu e, e le tatau na, na le faaletonu ni mea ae faaletonu atu ai foi ma le lauga, a. Ia, ae i ai foi le tala a le isi toeaina, aua e le o se tauvaga lauga le mea lea e o e fai. A faapea ua malosi tele mai le lauga a o, ia taumafai foi tatou faavaivai atu ma, a. Ia, ae pei e faalagolago i nai mea e maua atu foi lele e fesoasoani ina ia lava ai upu o le lauga. Ia o nai mea faapena i lo tatou foi vaitaimi, ia tailo i ai. A o le sau faalogologo i le tala lea sa faamatala i le i le vaiaso lea i le mea o toa, a. Ia, maia lou finagalo Sua. E, sa ou faalogologo lava i le tala foi lea, leaga sa fai mai se toeaina ia au e uiga i le tala lea. Malie. E, e alu atu le, le alii lea o, o Magu, e alu atu o la e i tai lona tuafafine i le aai. Malie. A fesili lea po o fea lona alii ae fai mai o la e tofi le laau. Malie. Ia na alu lea i ai i uka o Magu. E alu atu la Magu ua uma ona tofi le laau ua taatitia mea foi o o i tua o le laau e lua a. A la la i ai i totonu le mea foi e tau o le vai tofiga. Malie lava. Ia. Ia. Sa. Ia ona fai atu lea o tautua le vao. Ia vaai sau laau. Ia ae tago le tama i le mea la lea o le vai tofiga. Ia ona alu loa lea manaia faapea ua lava lea ia ia. A. Ia ona sau loa lea o le tama fai i lona tuafafine. O lea la o toe foi. Malie lava. Ae tautuaga ma oe. Malie. A alu atu, ia e alu atu i le mea lea la o atu ai le malaga lea, alu atu, ia faailoa la le vaa lea la e alu atu ai. Malie lava. Ia, aumai na fai loa lea o le taua. Malie. Ia, ua tau tau le taua vaai atu. Ia le toa. O la e tu mai o, o lea ua iloa atu le vaa lea e sau ai lona tuafafine. Malie. Ua iloa atu foi la e e tautua le vao. O le tuagage o lona toalua lea e tau mai le isi itu. Malie lava. Ia na ala atu loa lea o le tama la tau tualeva ua nofo i autafa le oa foi lea o le vaa. Ae faatautau ona vae i lalo. Malie. Vagana foi lele le faafeiloai le tualagi si ona toalua. Ae pei o le mea na foi lele na sau a o mago ma ia aveina loa ia le toa lea ua foi lele ua mai le o toe tau atu o la e latou faafeiloai. Ia. Ia na lavea ai loa lea o lona aao. Malie. Ia na alu loa lea o mago ma ave i o i le pe ai o i lea na mafua ai le tala foi lele le nofoa vaevae loloa o le Malietoa. Malie. E leai. Ia ona atu loa laia lea ua saofai i lalo le o le nofoa o le Malietoa, ia ma foafoa ae laku lea, laku malaga ma tulou le gagaga i le afiafi. Ma laku malaga fasi tagata foi le tino o le toa. Ia o au lava lenei. Ia ae fai mai magu ia, ia oe ea pea au. Ia alaku e, ia o au lava lenei. Ia ia oe ea pea au. Ia na ua atoatoa la le vakuga, e leai e le o atoa e le o i ai la le mea lea na aveese e le tama lea o magu o le vae. Ia pei la i lau tau matau pe o ina ea lea na mafua le upu lea. O le magu Samoa, o le fia fale ali le fua. Tusa ua fia toa uma atu ai ma tagata i le mea lea, ae tasi lava le toa la na lavea ai le vae. E pe se se ka ika ngā faamatalaga foi lele, aua e i ai le le tagavai a le itumalo le po o le nuu lea, e fai le latou to foi lele a po o le a lava se o se faaeeega o ni pāpā ae alu ai le tagavai a le nuu lea. Ia e faaali ai le latou to lea e na ona tau lava o le vae po o le a lava se ni faaaloalo foi latou te manaomia. E faatino lava le latou to lea i le vae. Pei o le o le agaga lena ma le faaaloalo e tau tau tilotilo ai pe sao lata faamatalaga po ua pe atonu e fesoasoani tele mai faaatoa mai lata manatu ma le faaaloalo lava vaeatu le polokalame. A o se taitaga tau faasoa le mau atu e tusa ai ma le polokalame, ia ae fai ma tau o i le fale te ua maluluina ua ua gasegase se toeaina. Malo. Ae alofa tele atu ma le polokalama. Faafetai Sua, faasoa. Okay, Sua. Koiga. Ia, manuia malologa o le afiafi. Soifua ia. Ia, lafo atu ia se tou tala mulimuli ma le agaga faaaloalo, tatou valaau mulimuli lena. Ia, o lea ua maea le polokalame i lenei afiafi Lufipo ma... Ia, lafo atu ia, leaga na e te lua talimau mai i le tatou ofisa i faauma mai tatou polokalame, manuia foi ia le sauni atu le latou i le ea ma le latou i le ala. Foi i le tai o tofaea Palauli o le a atu mo Samoa ae tatou fesootai pea. Manuia foi lenei afiafi. Malo, faafetai, ia, faafetai, faafetai Samoa i lau sila maimoa mai ma lau faafofoga tapuai mai i maota ma laoa i lenei afiafi. Lea ua maea ona faasopo le ulugiu i ona taulapalapa i se fue afa o lenei afiafi. Sa lalagi foi u ma tu'i se matasila, ia aua se tatou faasoa i lenei afiafi. O le upu moni lava le pei o le mau a le polokalame, ia e talalasi le atunuu. E eseese foi mau a nuu ma afioaga, ia a o le tou faasoa mai faatamalii ma le tofa faautautaga faafaleupolu e fatu faatasi ai le tatou kiki, ia aua tupulaga mo le agai i luma. Mea lea i lenei afiafi lau afai foi la se upu o le polokalame ua le tautamalii i le faafofogaaga, ia toe faafoi mai le se vaivai o le polokalame. Nei taimi lau tofa Palauli, nei foi taimi sa tatou feiloai ai ona o nisi foi o asiasiga mai i fomai ma tatou mafutaga i nei Aukilani, ia faafetai mo lou sao. O lea ua sasaa faaoti le utu a le faimea i lenei afiafi i le faafofoga foi ua leva ona fia faalogologo i se mau foi mai lea itu o le tatou motu i Savaii, ia aemaise o oe o le pule. Lenei afiafi i lau fetalaiga, ia e le tau selu atu. Alofagia foi e le Atua lau toe taliu atu i maota ma laoa ma aiga, ia aemaise lou toe tuuvaa atu i Samoa, ia tatou te feiloai pea. Feiloai pea foi ke maliu Samoa lea ua fetalai mai ia tofa ia Alofapo. Ia afai foi o le a taulu taulu foi ia kapa atu sau fesoasoani mai Samoa, ia o le a tatou feiloai i luga o upega tafailagi. O lenei afiafi lau faafetai tele Lofipo, alofagia foi e le Atua lou faakafekafea ai i ngā atunuu. Ua soifua laulelei le susuga i le aao ia Kaito i lenei afiafi. Ia, ae ola le polokalame o le Vao Filifili o Samoa. Ia, soifua ma ia manuia. Lenei afiafi. Soifua ia. Ia, soifua Lofipo. Ia, soifua, Tafa. Ah, soifua. Manuia le malaga. Faafetai lava. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le Vao Filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu ou te fiafia i ai, Alu e, alu o, alu e sua mai sau, Alu e, alu o, alu e sua mai sau, Ia sau foi sua mai sua, ia sau foi sua mai. Radio Samoa. 105.3 Amo. E aunga e tausi ai tinga ina ai le atini Pei o se fale e tutulu pea e mafua mai ona o se iviivi. A o le alofa ua vaeluaina, o lona faavae ua liaina. Leai se mafanafana e pei o lona amataina. A o fea e a upu ma tala na fai? Ae ua na o tua o le pato e pau ai o le timu ae le susu ai. Ua taugamalie i lou loto, ua leai se manogi o le lolo. Sia i le faatafea i se vaapopo. Taimi tulai mai lea ua 24 minute ua tea i le itula e 9, maea le polokalame o le Vao Pilipili, pei ona tapenaina e le Fetalaiga ia Alofapo Pelua, Fetalaiga ia Vaivai ma le Malo, le Aupepe, ia pea foi le Fetalaiga ia Mataafa Toluono, le faatasi mai foi ia Fetalaiga Matua ia Asiava ona o nisi o fuafuaga ia talitonu ia atoa mai foi lena vaiaso ae manuia le foi atu i si o tatou atunuu pele lau fetalaiga Palauli ia alofa le Alii ia oo manuia na tatou feiloai ai ia oo manuia foi tatou tietie ai manuia tele le faigamalaga alofa atu si o tatou atunuu. Lea ua tapena mai le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono le tatou polokalame a Reto Leola. Semaia lau faafofoga Samoa. Ia, ou te faatalofa atu i lenei afiafi Samoa i lau faafofoga mai, luga o lenei alaleo 1593 Amo, ia, e taua ma faafetaia le pule o lenei leitio, i le susuga i le faafeagaiga ia Lui Ponifasia, aemaise foi le faletua ia Ane, ia ona o avanoa matagofie tatou te faasoa, ia ma manatunatu i le alofa o le Atua e ala i taimi faapenei, ia aemaise foi le afioga a le Atua e faamanatu ia ma aoaoina ai pea i tatou i mea e tatau ona tatou mataala i ai, ia aua ua latalata le afio mai o Iesu. Ou te faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii, i tupu ma ee o lo tatou atunuu, faletua ma tausi, saoao sao tamaitai, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua o tatou matua matutua, ia matou ou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo tele lava e faafeiloai atu ma faatalofa atu, ia viia le Atua i le soifua ma le tatou ola tului o lo o tatou soifua ma fiafia ai lenei soifuaga tatou te i ai. Ia o le a tatou tatalo amataina ai le tatou mafutaga, lo matou Tama e, lo matou Atua, viia lava lau afio, o oe o le Atua fai mea mafai, o le Atua matou te maua ai le malosi, maua ai le mafaufau tonu, maua ai le fiafia, matou te faataunuu ai o matou valaauga ia ma tiute, ina ia saga viia pea oe lo matou Tapaau Sili i le lagi. Faafetai i le soifua o ou tagata i lea itu ma nei itu o lenei atunuu ma Samoa ma le Pasefika, Ausetalia, ia po o atunuu i tua atu, Amerika ma nisi atunuu, matou te faafetai aua o lo o maua e le toatele le ola maloloina ona o lou agalelei ma lau tausiga. Ia tumau le mamalu ma le viiga i lau afio Tama e ua matou tatalo. A o le matou olega ia e mafuta mai lenei afiafi e manuia ai. Matou te talitonu o le mana o lou agaga na ia i matou, ia e mafai ai ona matou tautala i lau afioga loloto o le afioga a le Atua e le faatauvaa i ai so matou lagona, ae matou te faamoemoe e te faamatala ma e aoao ma e musuia o matou loto, ina ia matou maua se ai o le matou mafutaga i lenei afiafi. Ia, foi atu le viiga ia te oe lo matou Atua, matou tatalo e ala ia Iesu Keriso. Amene. O le tatou Tusi Paia i lenei afiafi, ua ou filifili ia nai upu ia ou te talitonu e taua tele mo i matou, mo i tatou uma lava. E pei ona toatele foi le aufaigaluega o lo o latou o manatunatu i nei faiupu, o lo o faamanatu ai le le toe afio mai o Iesu Keriso. Ma e le mea moni lava lea ma ua tele o la au faatuatua ma latou o e mulimuli i le talitonuga i lo tatou Alii o Iesu, o latou talitonu e le o toe mamao. Auā ua tele mea ua tutupu sa le masani tutupu, a ua tatou vaaia i nei tupulaga ua aliali mai. Ma o lea foi tatou te talitonu ai ua latalata le afio mai o Iesu Keriso. Ia ae ui ia mea tatou te le popole ai, ae tatou te manatunatu ifo ia i tatou. Po o tusa lau auaunaga ma la'u auaunaga ia ma le finagalo paia ma le alofa ma faamanuiaga eseese o lo o faamanuia mai ai le Atua ia i tatou o e ua ta'u kerisianoina. I le tusi la Mataio mataupu e 7, o lona fuaiupu e 21 i le 23, ou te fia faitauina tatou te manatunatu i ai i lenei afiafi. Fai mai le fuaiupu e 21 o le Mataio e 7. E lē sau atu i le Malo o le lagi i latou uma o e fai mai ia te a'u, le Alii e, le Alii e. Na o le na te faia le finagalo o lou Tamā o i le lagi. E toatele latou te fai mai ia te a'u i le aso, le Alii e, le Alii e. Matou te le i perofeta ane ea i lou igoa. O lou igoa foi na matou tulia ai temoni. O lou igoa foi na matou fai ai vavega e tele. Ona ou tautino atu ai lea ia te i latou, ou te le iloa lava outou. Ina o ese ia outou ia te a'u, o outou o e fai amioleaga. E mamafa tele nei upu, ma e tatou te lagona le loto fememea'i ona o upu ua faaaogaina e le Alii o Iesu Keriso. Auā o le mea tonu lea e tatau ona tatou manino i ai nei fuaiupu, o ai lea e faia upu, ia, o le tatou faitau atu i ai o Iesu Keriso. A o fai ia te ai nei upu, ou te talitonu foi o loo fai i le au kerisiano, tagata na auauna ma tautua ma mulimuli atu i le Alii o Iesu. Auā fai mai sa latou faia vavega i le suafa o Iesu Keriso. Sa latou tulia temoni, na latou perofeta ane i le suafa o Iesu. E le faia se tasi tagata ia mea, ua na o i latou o e na mulimuli atu ia i le Alii o Iesu ma talitonu i lona suafa, ma latou galulue auauna ia te ia ma le faamaoni. Ae le faapena le iuga ua tatou faalogo i ai. O e ua latou o atu ia Iesu, ae ua tatou maua le tali ua le taliaina i latou e Iesu. O le fesili pe aisea? O le faamatalaga o lo o aumai o tagata amioleaga, ae sa latou faia vavega i le amataga. Ona tatou manatu ifo lea ia i tatou lava, le fanau a le Atua i lenei afiafi. O lo o tautala lo tatou Alii mo ia i tatou. O lona uiga i ai le taimi o le tatou galuega o lo o tatou galulue ai mulimulitu'i i tulaga aao Keriso. E i ai taimi tatou te o ese ai pea. E i ai taimi tatou te faafitia ai le suafa o Iesu. O le fesili lea e tupu mai i o tatou loto, auā o le mafuaaga lea ua tetee mai ai e Iesu i latou o e valaau i le suafa o le Alii. O Iesu o le Atua Tolutasi, o le Atua e alofa i tagata. Mai o lona finagalo ina ia faaolaina tagata uma i le ola e faavavau. Ae o le tusi lea ua tatou faitauina lenei afiafi, e foliga mai ua matuai punitia le ola e faavavau i tagata nei. Ma e ou te manatu ina ia tatou mafaufau, tatou te le mafaufau mamao i talaatu, o i tatou le au kerisiano, o e ua sa faia lau tautinoga i le Atua e avea oe ma atalii ma afafine. Na e tautino i le Atua e te mulimulitui i ona tulaga aao ma e ola faatuatua ia te ia. O le ala lea na oo mai ai mai o tatou tino, oo mai tiga ma tatou faamaloloina i le tatalo ma le faatuatua i le suafa o Iesu. A ua oo mai i le iuga ua ulufale atu i le afioaga o Iesu, o lo tatou Alii. Ae ua tatou maua upu ua tautino mai Iesu o le i ai le taimi e tupu ai ia mea. Ona lagona lea o le faanoanoa, pe afai o le tatou iuga lea. Maumau le tatou ola tautua, le ola alofa, o mea uma na sa tatou faia ona o le matau i le suafa o Iesu Keriso. A ua oo lava i le faaiuga ua tatou faavaivai pea, ua tatou fulitua i le Alii pea, ua tatou o ese, ua tatou liliu atu i le lalolagi ma tatou ola faalelalolagi e tusa ma le finagalo o le Atua. A ua oo mai lenei afiafi e faamanatu ia i tatou, e tatau ia i tatou le fanau o le Atua, ona tatou manatunatu ma tatou mautinoa e ao ina tatou mataala, e ao ina tatou tutumau i le Alii, ina ia tatou maua le ola e faavavau e pei ona tuuina mai. Ou te lagona i lenei afiafi o tatou uma o tagata e vaivai, tagata e le atoatoa. Ae o le fautuaga ma le lagona, ia o tatou faamalolosi, ia o tatou finafinau pe a oo ina malosi mai le Alii o lenei lalolagi ma taumafai e taitai ese i tatou. Ou te mafaufau i se tasi o faifeau sa ua tuumalo le faifeau. A ua po 10+ tausaga sa matou auai faatasi i se maliu, i se maliu. Ona matou faapuipuiga o le tala, ua oo ina matou malaga atu e oo i le teuina o le maliu, ia ona ou lifi atu lea i le taavale a le faifeau lea ma le isi faifeau, ia o matou o ma talatalanoa. Ae talanoa mai le faifeau lea i tua o le taavale. O ia mafaufau o le a penisione, o le a malolo i le 6 masina. Foi toe 6 masina ia ona malolo lea. Ae talanoa mai e matutua i laua ia te au. Ae fesili mai i ai le faifeau lea e avea le taavale. Pe aisea? Ae la e malosi ma ua la tolo na 65. 65 tausaga. Pe le nofo se i oo i le 70, 75 pe a. Ia, a o le tali na tali ai le faifeau lea, e sa faateia ai au mai, ua uma au lauga, ua le fiu foi e sue ni lauga, ua le toe maua ni lauga, ia sa. Sili na sau se isi talavou ae malolo. Pei e te i ai lau faalogo. Ona ou te vaai i faifeau matutua e mai ai le faamalosi aua le galuega. Tele tausaga, po o 10+ tausaga o le talanoaga lea. Ia ua ou te le i talanoa i se isi, ou te mafaufau pea i ai, pe i ai taimi e oo mai ai le faavaivai ma le musu. Ae ou te lagona i lenei itula, ou te faasoa atu ina ia tautuanā ma tatou le au kerisiano. E oo mai lava le faavaivai a le tiapolo i mea eseese uma o lo o tatou i ai. Ae ao ina tatou talitonu ma faatuatua, afai o ia tatou ia Keriso, tatou te mafaia mea uma lava, tatou te fia galulue i ai mo lona viiga. Aua tatou te manatu ia i tatou lava, a ia tatou mafaufau o le Atua e ou le galuega, o le Atua e ou i tatou, o le Atua na valaauina i tatou i lea galuega ma lea galuega. O lea foi tatou te faia ai le galuega ma le mautinoa, tatou te maua le malosi auā o lo o ia i tatou le Alii. Ia, pei la o lenei afiafi ma le upu ua tatou faitau i ai, ou te talitonu Samoa, uso ma tuafafine, i le talalelei, e ao ina tatou manatu, e ao ina tatou talitonu, e faaosoosoina i tatou i toe aso a o le i afio mai le Alii o Iesu. Ma tupu ai lo tatou faavaivai, ma tatou o ese ai. Aua, aua, aua lava ne i lafoina mai upu ia ia i tatou. E pei ona fai mai le fuaiupu e 23, ona ou tautino atu ai lea ia te i latou, ou te le iloa lava outou. Inā o ese ia outou ia te au ou te o outou e faia amio leaga. E lagona le faanoanoa pe afai e tupu lea tulaga, ae o le faamalosi ina ia aua ne i lagona i o tatou taliga ia upu, a ia tatou tumau iā Iesu seia oo i le faavavau. Faamanuia lau faafofoga i lenei afiafi, ma ia tumau pea i le Atua lou finagalo, lau talitonu ma le faamaoni, ia faatuatua ma alofa i le Alii. Auā o le Atua, o le Atua e alofa ia te oe. Na maliu Keriso ina ia faaolaina ai oe ma i tatou uma taitoatasi. Faamanuia le Atua i lenei afiafi i lau faafofoga, ma ia tumau atu pea lona viiga i lou soifua tautua, e le gata i le auauna e ala i tapuaiga i aso Sa taitasi, a o lou soifua tautua i so o se tagata ua auina mai e le Atua ina ia e tatou fesoasoani atu i ai. Ia faamanuia atu le Atua ia i tatou uma lava i lenei afiafi, ma nai o tatou aiga ma lou ola auauna, ola faatuatua, ia tatou tumau i le Alii e manuia ai. Ia, o le lagona lea i lenei afiafi, Samoa, talitonu o le a fesoasoani i lou finagalo mo le tatou ola faamalolosi, ia tumau le viiga ia te ia. Le a tatou malolo, feiloai le vaiaso, a o lenei taimi, ia faasoifua ia Samoa. Soifua. Ilona Suafa. Se whakamania le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa mai New Zealand. Se tasi o viiga o le tatou Atua, tuu atu le mana. Faamai atu ai le tatou polokalame Areto le Ola. Nei lava polokalame o lo o tapenaina susuga i le faafeagaiga ia Alesana Puimona Makapi po aso lua vaiaso taitasi. Faaleo le lagona o le faafetai lau susuga Alesana, malo le tapena, malo sauni. Talitonu e le faigofie taimi e auina mai ai le polokalame ona o le tuga o le po, ia ae malo le pale, viia ai le Alii, faamanuia le Alii i le lua galuega ma le faletua ia Eti ma le nofo alo o galulue i West Harbour. Momoli atu le soifua manuia o le malu o le atunuu, lou soifua lau susuga i le feagaiga Alesana i lena vaiaso, faaopoopoga o le tatou polokalame ai manuia lava malologa o lenei po. 14 minute ona ta lea o le itula e 10. Momoli le agaga o le faamalo, faafetai Samoa, Aukilani ma Lootu tuaoi o atunuu e mamao, faafetai tele i la outou tatalo, tai lau tapuaiga, faiva e tapuaia e ae ma le manuia, faamanuia le Alii i le mamalu o le tatou atunuu, ia e leai se faiva e asa ma se maumau. Fai lava taumafai atu e sopoutu le gagana e faasoese a taito le mamalu o le atunuu, faamagalo le auauna tauvaa. Ae fusia pea i tatou i le fealofani o le finagalo lea o lo tatou Atua. Alofa tele atu i tuaasinasina ai le faamalologa a le Alii. So o se maota gasegase, maota malaoa, mamalu o le atunuu o lo o faataotolia ai, ia i ai le alofa o le Alii ma lana faamalologa e pai atu, pai ane, pai ifo, maua le malosi e auauna mo ia ma lona finagalo. Nisi o aiga o feagai ma faanoanoaga, o nisi e pele i mafutaga ua motusia le malaga a le maliu, faamaise le agaga o le Alii. Manuia malologa o lenei po i le filemu o le Alii, i ona ao laveai ma ona ao faamalolo. Manuia ai malologa o le malu o le tatou atunuu, alafai mai le taeao, foliga pea i tatou i lona alofa ma lona agalelei. Taito taloto le auauna, soifua ma ia manuia.